Үөрүү-көтүү үктэллээх, кыайыы-хотуу кынаттаах саҥа үүммүт күнүнэн бука бары киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар, ытык-мааны ыалдьыттарыгар эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун! Үтүө сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит сэттэ чаастан үлэтин саҕалыыр саҥа күн биэрии 9 чааска диэри быһа эпииргэ эһиэхэ үлэбитин эмиэ саҕалыы ыксаан тиэтэйэн аҕай кэллибит. Бүгүн студияҕа Аскалон Семенов уонна мин Юлиана Александрова баар буолуохпут. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күҥү көдьүүстээх буоллун, туох баар туруоруммут сыалгытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт уонна саха телевидениетин саамай эрдэһит биэриитин кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Уонна оттон биһиги телевидениебитигэр бүгүн сарсыарда олус элбэх ыалдьыттар кэлэн ыалдьыттыахтара. Уонна кэрэхсэнэр сюжеттары көрүөхпүт. Биһиги корреспонденттэрбит олус сэргэх, интэриэһинэй эһиэхэ анаан сюжеттары, материаллары хомуйан бэлэмнээн таһаарбыттара. Ону дьэ сотору кэминэн биирдии-биирдии көрдөрөн саҕалыахпыт. Уонна интэриэһинэй кэпсээннээх ыалдьыттарбытын кытта эмиэ остуолбутугар олорон сэһэргэһиэхпит. Онон 9 чааска диэри биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Санатабыт, бүгүн тохсунньу хүрбэ төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Онотон халлаан туруга хайдаҕый? Бу түгэҥҥэ күммүт-дьылбыт туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-13, күнүһүн 4-7 градус тымныы, Илин эҥэр улуустарыгар 5-14, күнүһүн 4-8, соҕуруу улуустарга 35-32, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-33, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-9, 4-4, арҕаа улуустарга 36-32, Халыман Дигир улуустарыгар 44-38, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан биэһэн, күнүскү бириэмэҕэ 43, хотугулуу арҕаа улуустарга 43, күнүһүн 34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 5-1 градус тымныы этэ. Бу күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Үүммүт үтүө күн үгүс элбэх сонуннары, үтүө сонуннары түстээтин, онно бэлэхтээтин, иһитиннэрдин диэн туран, билигин салҕыы сарсыардааҥы сахалыы сонуннары истиэххэ. Үтүө асырдынан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт эфирга Алексей Степанов. IT идэлээхтэри армияҕа сааскы хомууртан дойду үрдүнэн босхолуохтара. Тустаах сайаапканы госуслуги сыһыарыы нөҥүө биэриэххэ сөп. Сыыппара министерствота иһитиннэрбитинэн, тустаах информацияны үлэ биэрээччи буолбакка, бу эйгэҕэ үлэлээччи бэйэтэ толоруон сөп. Ол курдук, сайаапкалары тохсунньу 23 күнүттэн саҕалаан, олунньу 6 күнүгэр диэри судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө ылыахтара. Өскөтүн бу сыһыарыга үлэһит регистрацията суох буоллаҕына, кини аатыттан үлэлиир сирэ сайаапканы биэрэрэ көҥүллэнэр. Киин куоракка айан суолга халтараантан саҥа ньыманы тутталлар. Быйылгы дьылга кумах оннугар бытархай үлтүрүйбүт тааһынан солбуйдулар. Бу кумах курдук көппөт, тарҕаммат, кутуллубут сиригэр сытар. Үксүн автобус тохтобулугар, улахан суоллар быһах суһууларыгар халтараан сирдэргэ куталлар. Маны сэргэ аны сайын быыл турара аччыа диэн куорат хаһаайыстыбатын салайааччыта иһитиннэрдэ. Былырыыҥҥы сылга тэҥнээтэххэ, куорат киинигэр массыына саахала биллэ аччаата. Маннык ньыма көдьүүстээҕин дакаастаатаҕына, кэлэр сылтан олоххо киллэрэргэ үлэ барыаҕа. 2019 сылтан сүбэ биир сылга диэри куораппытыгар кумах кутулла сылдьыбыта. Ол кэннэ сүбэ икки сылтан окружной администрацияны кытта уопсай сүбэнэн шебин кутулла буолла. Ааспыт сыллары тэннээтэххинэ шебин кутуллуоҕуттан суол быһалаан аччаата. Отсев тэннээтэххинэ кумах түргэнник отсевы кумах кытта тэннээтэххинэ кумах түргэнник сууруллар. Экология өттүнэн хайын сөп көрүөхпүт. Роспотребнадзор билигин анализтара дьар, ылааччар быылы кытта кисээһин диэн. Ол результаттарын хойут ангасиэхпит. Быйылгы кустугу Горнай улууһа түөрт тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах уонна биэс тыһыынча кэриҥэ сыспай сылгылаах туораан эрэр. Төһө да былырыын сайын уһун ардахтар түстэллэр, оттооһун былаана 76 бырыһыан туолбута. Үгүс хаһаайыстыбалар иһитиннэрбиттэринэн, быйылгы от хаачыстыбатыгар сөмөлүөтүнэн былыты ытан, ыҥырыы ардах охсуулаах буолбут. Улуус үрдүнэн кыстыгы туорууга эбии 2920 тонна окко сайаапка түһэрбиттэр. Онтон 1900 тонна от хаһаайыстыбаларга номнуо тиксэриллибит. Бу күннэргэ эрдэ бэриллибит сайаапканан улууска биохан бырыһан субсидиялаах бытарыйбыт от эбиэс уотурба кэлиитэ саҕаланна. Саҥа дьыл иннинэ 95 тонна уотурба кэлэн хаһаайыстыбаларынан тарҕаммыта. Манаттан нэһилиэк тэргэ буолбакка улуус киинигэр түспүтэ тиэрдиигэ балаһыанньа оҥоһуллубут этэ. Бу маны кэлэр өттүгэр холобур маннык тиийии төһүү өттүлэригэр улуус бэйэтэ дьарыгырыан наада дии санаатым мин. Онтон быйылгы оператор үчүгэйдик үлэлиэ диэн эрэнэбин. Кэмигэр аҕалыан наада билигин сылгы ынах хамсаата ына ула ула уута уйараан иһэр төрүөх хаҕаланна. Онон кэмигэр комбикорм кэлэ кэлэ илик билигин. Бу хаҥа дьыл кэнтэ. Ол түргэнник кэлиэн наада диэн биһи Якут оптуордугут кэпсэтэ олоробут. Күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрбитинэн, республика үрдүнэн тымныы күннэр бу нэдиэлэ устата салҕаныахтара. Билигин үгүс улуустарга бытарҕан тымныылар уҕараатылар эрээри, кэмиттэн кэмигэр температура 5-5 градуска диэри тымныйыаҕа. Сабаҕалааһын быһыытынан, соҕуруулуу-арҕаа оройуоннарга уонна Халыма өрүс аллараа тардыытыгар уонна Индигиир эҥэринэн сытар улуустарга арыыр сылыйыаҕа. Ол курдук түүнүн төрдөн төрдөн 5, күнүһүн биоантан тахса градус тымныйыаҕа. Онтон Дьокуускайга күнүһүн температура төрдөн 4, төрдөн 6, түүнүн биоханчаҕа тиийиэҕэ. Хастыҥҥаттан кыралаан хаардыаҕа диэн сылыктыыллар. Ити эрээри температура күнүһүн төрдөн сэттэттэн биохан иккигэ диэри халбаҥныаҕа. Бу нэдиэлэҕэ улахан тымныылар 60 60 градус тымныылар аастылар. Но син биир пока тымныы бэһин бэһин 5 градус турар бу нэдиэлэ бүтүтүөр дылы. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриини түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу чааска биһиэхэ устуудьуйаҕа маннык курдук тиэмэлэргэ кэпсэтии баар буолуоҕа. Ол курдук социальнай гаастааһын туһунан кэпсэтиэхпит сиһилии бу ыал дьоннор, чааһынай дьиэлээхтэр хайдах курдук бу социальнай гаастааһыҥҥа киирсэн бэйэҕитигэр бу учаастакытыгар диэри буор босхо, туох да харчыта суох газ таттарыаххытын сөбүн уонна тыа сирин ипотекатын туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ тыа сиригэр кырдьык дьиэ туттуута билиҥҥи кэмҥэ олуһун диэн тиэмэтэ, боппуруоһа сытыырхайан турар диэн этиэххэ наада. Онон бу ипотеканы интириэһиргээччилэр эһиэхэ интириэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Ону тэҥэ иккис чааска аҕыс чаас кэннэ ол аата биһиэхэ физико-техническэй лицей үбүлүөйдээх 30 сылын бэлиэтиир онуоха дьэ ыалдьыттар кэлэннэр эмиэ бу лицейдэрин туһунан сиһилии олус үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ, историятын санаһыахтара. Ону тэҥэ биэриэбит бүтэһик чааһыгар кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥо ичигэс диэн бу 56 градус тымныыга тохсунньу томороон тымныытыгар далбар хотуттар тыбыс тымныыга тахсан флешмоб үҥкүүлээбиттэрэ дьэ ону көрүөхпүт уоннаттан эмиэ ыалдьыттар кэлэннэр олус үчүгэйдик сиһилии кэпсиэхтэрэ. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан сулустар кэпсээннэрэ. Хой, хас да дьыалаҕа тэҥҥэ ылсарга бэлэм буол, оччоҕуна эрэ былааҥҥын барытын ситиһиэҥ. Дьиэтээҕи түбүктэн ордон үлэҕэр болҕомтоҕун уурар уустук соҕус буолуоҕа. Биир түгэн киһи олоҕун уларытыан сөп, ону умнума. Соҕотох хаалан санааҕын сааһылан. Оҕус. Күн маҥнайгы аҥара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Бу кэмҥэ суолталаах боппуруостары быһаар, барыыстаах этиилэр киириэхтэрэ. Күн иккис аҥарыгар чугас дьоҥҥун кытта алтыһарга тоҕоостоох. Игирэлэр. Бүгүн дьону кытта уопсай тылы булар уустук, мөккүөрдээх түгэннэр көстүөхтэрэ. Киксэригэ киирэн биэримэ, соҕотох үлэлээн үгүһү ситиһиэҥ, бэйэҥ астыныаҥ. Арак. Сарсыарда сибиэһэй өйгөр тустаах санаалар киириэхтэрэ, ону олоххо киллэрэргэ дьулус. Саҥа дохуот киллэрэр туһунан толкуйдар эмиэ киириэхтэрэ. Көмөҕө наадыйар дьоҥҥо илиигин уун, кэлин эйигин эмиэ абырыахтара. Хахай. Үлэ өттүгэр сайдыыны түстүүр сонуну истэн өрө көтөҕүллүөҥ. Чугас дьоҥҥор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн бэйэҥ астыныаҥ. Кыыс. Эрдэ эйигин өйүүр, көмөлөһөр дьонуҥ утары баран кириитикэлиэхтэрин сөп. Бу дьон саҥатын ылынаргын ылыммаккын бэйэҥ билэҕин. Ол эрээри сыһыаҥҥын буортулаабатыҥ ордук. Күн иккис аҥарыгар ахтыбыт дьоҥҥун кытта көрсүһүөххүн сөп. Ыйааһын. Эрдээх айбатах ымпыктаргар-чымпыктаргар бүгүн болҕомтоҕун ууруоҥ. Кыраттан санааҥ түһэ сылдьар буолуоҕа. Ол эрээри чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ. Саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Скорпион. Үлэни дьыаланы атын кэмҥэ көһөрбөккө, тута ылсарга, быһаарарга дьулус. Кэрэхсэбиллээх түгэннэр саҥа саҕахтары арыйыахтара. Киэһэни холкутук атаар, сылааҕын таһаар. Охчут. Быһаарыныы ылынаргар ыксаама, быстах санааҕа ылларыма. Үп-харчы өттүгэр табыһа суох күнүннэ. Улахан атыылаһыы оҥорботуҥ, араас өҥөннөн туһамматыҥ ордук. Эрдэ сатыспатах дьоҥҥун кытта уопсай тылы булуоххун сөп. Чубуку. Холку майгыгын ыһыктыма, чугас дьоҥҥуттан көмө көрдүүртэн куттаныма, үөрэ-көтө илиилэрин уунуохтара. Көрүлгэн. Күтүллүбэтэх түбүктэр үөскээннэр былааҥҥыттан халыйыаҥ, үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буол. Быстах санааҕа салайтаран харчыгын барытын сүтэриэххин сөп. Үлэ өттүгэр ситиһиилэр күүтэллэр. Балыктар. Дьон сүбэтэ-амата, хомойуох иһин, бүгүн туһалыа суоҕа. Онон бэйэҥ эрэ санааҕын иһит. Үлэҕэр айымньылаахтык сыһыаннастаххына түргэнник үмүрүтүөҥ. Күн икки саҥарын холкутук атаар, сынньан. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин уонна соҕуруулуу илин улуустарга тымныы күн-дьыл тохсунньу сүрбэһэттис күнүгэр диэри туруоҕа. Гиннес рекордун кинигэтигэр сир үрдүгэр саамай кырдьаҕас киһини киллэрдилэр. Испанияҕа олорор Мария Браньяс Морера 115 саастаах эбит. Санкт-Петербург куоракка тутулла сылдьыбыт аэрозальнай баллоннартан саҥа велосипед тохтобулларын оҥордулар. Австралия Квисленд штатыгар историяҕа саамай улахан баҕаны буллулар. Кини икки сылай сэттэ киилэ ыйааһыннаах эбит. Арассыыйа киинэтин саамай үрдүк дохуоттаах хартыыната Чебурашка биир нэдиэлэ иһигэр өссө миллиард кэриҥэ солкуобайы хомуйан, уопсай көрдөрүүнү 5 миллиард солкуобайга тириэртэ. Казахстан бастакы президенэ Нурсултан Назарбаев сүрэҕэр суһал эпэрээссийэни ааста уонна дойду национальнай сүрэх-тымыр балыыһатыгар эмтэнэ сытар. Саха сиригэр 2023 сыл атырдьах ыйыгар метеор 120 ыр дьону тиэйэр уу аала кэлиэҕэ. Дьокуускай куорат аэропордуттан көтөөччүлэр бу күннэргэ эрэйдэннилэр. Хойуу тумантан сылтаан көтүөхтээх рейстэр тардыллаллар. Саха сирин үрдүнэн олунньу бастакы күнүгэр 2023 сыл саамай сырдык кометата ааһыаҕа. Дьокуускайга 2023 сылга олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагырааманан иитээччигэ уонна худуоһунньукка анаммыт сквердэр тутуллуохтара. Аан дойду үрдүнэн саамай кырдьаҕас ытынан 23 саастаах Чихуахуа боруодалаах Спайк диэн ыт ааттанна. Аляскаҕа сэдэхтик көстөр маҥан табаны буллулар. Зоологтар этэллэринэн, кини тыйыс айылҕаҕа уһуннук олорбот диэн бэлиэтииллэр. Оттон тайах муоһа хайдах түһэрий Канада булчута эриэккэс көстүүнү квадрокоптерга уһулан бэрт кадр хаалларда. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Дьыттан биһиги билигин Сунтаар улууһун улууһуттан олус үчүгэй материал көрүөхпүт. Биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит материалын. Ол курдук кэрэ биле Сунтаар улууһун Тойдаах нэһилиэгэр биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата уонна дьэ олоҕун-дьаһаҕын билистэ. Сунтаар сэлиэнньэтиттэн сүүрбэ килэмиэтирдээх сиргэ сытар өрүс уҥуор олохсуйбут түөлбэҕэ Туойдаах нэһилиэгэр ыалдьыттаатыбыт. Нэһилиэнньэ ахсаана 174 киһиэхэ тиийэр, үксэ эдэр ыччат эбит. Дойду ытык кырдьаҕаһын 85 хаарыгар сылдьар Иннокентий Гаврилович Аввакумовы көрсөн нэһилиэнньэ историятын сэгэттибит. Буунтаар диэки хайысхаҕа бу Туойдаах түбэтэ диэн дьэ бу кииннэнэн биһиги бүгүн олоробут. Биһиги дойдубут Оттон былыр-былыргаттан үрэхтэринэн, алаастарынан, тыаларынан тарҕанан олорбут биирдиилээн ыаллар буоллаҕа дии. Бу уһун тааһа киирэргэ отоһуолуу суоһардаҕына туойдааҕы 2 километр өссө ааһа диэри туой буор. Киһи атаҕар олох буганын ыһыстаайдьар, ыстаҥныы сылдьар. Туой буорда. Ол иһин былырга былыр дьэтини хөпкө ааттаабыттар. Туойдаах диэн. Ыһыллыы кэмигэр нэһилиэнньэҕэ ийэ кэриэтэ истиҥ, сылаас сыһыанынан олохтоохтору бүөбэйдээн сүүрбэ сыл устата баһылыгынан Маргарита Васильевна Прокопьева үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларыгар Туойдаахха суол баар буолуутун туруорсан, күн бүгүн олохтоох дьон сынньалаҥнык айанныыллар. Аҕыс оҕо иһирэх ийэтэ, үгүс сиэн уонна хос сиэн тапталлаах эбэтэ үлэлээбит дойдутун күндүтүк саныыр. Нэһилиэгим олохтоохторо мин оҕолорум курдук буолар эбит. Холобура, бу ийэ киһиэхэ ото эр киһи баһылыктар билбэппин эрээри, мин холобура ийэ быһыытынан олоннук туохтаам. Холобура, мин биир эмэ киһим хайдах эрэ олох Таҥаһаба куһаҕан курдук буоллаҕына бу оҕо хайдах бу маннык оччотоһуох таҥастаайын эбит маннык таҥап хата оҥоро буолуо дуо диэн оннук биһи ийэлии оннук кыһаллыгас эбиккин. Миэхэ хаамай ото күндү туох диэн мин дойдум дьоно үчүгэйдик байылыаттык бэйэлэригэр хөптөөхтүк олороллоругар диэн үлэлээбитим. Аҕыйах эрэ хонуктааҕыта Туойдаах дьаһалтата нэһилиэнньэҕэ анаан диэн саҥа тыраахтыры сүүрдэн аҕалла. Бу мин кэннибэр тыаһыы турар. Онтон олохтоохтор сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыраллар, сүөһү, сылгы көрөн ииттэн олороллор эбит. Туойдаах нэһилиэнньэтин улахан аҥара түөрт уонугар диэри саастаах эдэр дьон буолар. Билигин Туойдаахха аҕа баһылыгынан Михаил Николаев үлэлиир. Эдэр эрчимнээх баһылык инники көрүүтэ киэҥ, нэһилиэнньэ сайдыытын туһугар күннэтэ туруулаһар. Туойдаах нэһилиэгэ уопсайынан хүрүннээн дьарыкпыт диэн олохтоохтор дьарыктара ынах сүөһү сылгы иитээһинэн дьарыгырабыт. Уонна элбэх талааннаах дьоннордоохпут манна муус тоҥоһук буоллун, флейтаҕа ыллыыр буоллуннар. Бу хаамай хүрүн боппуруоспут олох маҕаһыын этэ, ол олохтоохторбут Һунтаартан киирэн атыылаһанан олорбуттара бордуукталарын хас күн аайы киирэн. Уонна быйыл социальнай управление улуустааҕы туох нөҥүө үлэлэһэммит бу эдэр урбаанньыт Туойдаах нэһилиэгин олохтооҕо маҕаһыын арынна. Онно бу олохтоохтор үөрүүлэрэ олох үгүс. Эйэҕэс эдэр ыччат чуумпун уурал сири сөбүлээн, дьиэ-уот туттан оҕолонон түөлбэ сайдыытын түстэһэр. Түөрт оҕолоох эдэр ыал ийэтэ Ольга Кудряшова соторутааҕыта Милена диэн ааттаах маҕаһыын арыммыт. Кэргэним Дмитрий Михайлович диэн. Ото биһи бу маҕаһыыммыт нарын арбытыгар күһүҥҥэттэн балааннаммыппыт. Ото уонна арынарга социальный көмөннөн поддержкалааннар арыммыппыт. Кэргэним түргэн хоҕустук күһүнү тутутоккон социальныйдар көмө биэрэннэр хата оборудованиебытын ыллаттаатыбыт. Онон ото кэннигитин онно инникитин өссө хайдан иһиэхпит бу диэн эрэллээхпит. Атын булан Милена диэн ааттаатыт. Аха, кыра кыыһым аатынан. Үтүө үлэһит ыччаттардаах, ытык туойдаах нэһилиэгэ дьонунан сэргэтинэн баайын илэ харахпытынан көрдүбүт. Үгүс ытык дьон олорон ааспыт. Билигин эдэр түөлбэ өссө кэҥээн, сайдан, инники кэскилэ түстэнэ туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Туойдаах. Бу курдук Сунтаар улууһун Туойдаах нэһилиэгэ олус эрчимнээхтик, тэтимнээхтик олорорун көрдүбүт. Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Туойдаахтарга тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Онтон 2023 сыл Сахабыт сиригэр үлэ сылынан биллэриллибитэ. Ол иитинэн биһиги биэриибитигэр үлэ дьонун көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Бу түгэҥҥэ официант идэтин туһунан билсиэххэ биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов оҥорон таһаарда, көрөбүт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Тыгын Дархан рестораҥҥа кэлэн турабыт уонна эһиэхэ кэпсиэхпит официант үлэтин туһунан. Миэхэ мин аттыбар турар Туяра. Үтүө сарынан Туяра. Үтүө сарынан. Эн күнүн хайдах саҕаланарый? Мен күнүм хасырдалтатан саҕаланар. Кэлэн бараммын уоттары быыныгын барытын холбуубун, таҥаспын уларытабын, менюбун көрөбүн, уонна оттон астарбын тардыбынан киирэн барабын. Күн Торонтон Тыгын Дархан бу ресторанно-гостиничный комплекс буолан сибилигин манна шведский стол болар турар ди. Туярыжы кэллин, онно ти бартын холботун, бэрийдин, онно туугун ааны халгыы. Аттан бу мрамиттарга ити астарбын таһарын урабын, холобура маннык. Бартын холбугун, бу бартын эн бэлэмнигин? Бартын бэлэмнигин, аха. Бу таһаран астарбын урталыыбын. Дальше онно холодныйдар бараллар. Оны олата биле бүтерин, бүппетин, төһөл багаксааннаган бартын Бартын көрөбүн, аха, көрөн уран иһэбин. Ити курдук эн жарыстаатын, ол кэнэ тугун ааны? Ата ыалдьыттары көрсөбүн, билэн турар, онна талоннарын алабын, онна бэлиэтиибин. Саамай сүрүн ирдэбил официанга тугуй? Онтон менюны билиэхтаахпыт, главное, оннуттан ыалдьыты көрсөргө куруук үөрэ көтөһө дьахтаахпыт, потому что биһиги ресторан сирэйэ буолабыт. Ди, чахчы оннук олох менюну туох бар составын бартын билиэхтаахпыт, да? Бартын билиэхтаахпыт, бартын баһаран бириэхтаахпыт, туох кирэрин, туох манна баарын, ин. Күн доҕоттор уонна саамай билигин кухняны көрдөрүөхпүт саамай интирихиргиир сиргитин. Дьарам Туяра, хайдах ылаҕытый сакааһы? Тон маннык эркиипер диэн бар. Хас биде официант маннык карточкалаах. Онна маннык Хайаан бараммыт. Сакаһах собут. Сакаһах собут, аха. Бу манна охсубатаххына киһи өйүгэр барыгар туппаппыллабыт да. Аха, то билэн тур блокнотка эмиэ сурунар буолахпыт Онно ол сакаастарбыт бу поп туохха, повадарга бараларыгар тахсар. Горячий цехха, холодный цехха чек тахсар. Сөп, онтон бүлүүдэбит хакастаабыт салаатын холбура хайдах оҥоһулларый? Ханна бар буоларый? Мантан ылаҕын да онно киирэн ылаҕын? Хо, манна барыта повардар бэлэмнииллэр. Раздачаҕа диэн. Бу мантан ылаҕын? Аха, бу мантан ылабын. Туяра олох этэргэ дылы сүүрэн-көтөн үрдээх интэриэһинэй үлэ дии. Хаамай тугун хөбүлүгүнүй? Мин дьону кытта көстөрбүн сөбүлүүбүн, дьону кытта алтыһарбын игин. Араһына дьонор кэлээччилэр атын куораттаан игин. Оны бу сахалыы астарыын ыыталлар, аны баһааран, хайаан игин кэпсиир үчүгэй буолааччы. Хөбүлүгүн? Хөбүлүүбүн, аха. Дьэ үчүгэй. Хата үгүстэр билбэт буолуохтаахтар ресторан этикетин. Дьоно биһиэхэ туйаара буллаҕына кэпсиэҕэ. Мин иннибэр бу толору Полная сервировка. Сервировка диэн дии. Аха, дьэ ыалдьыт кэллэ, уонна мин холобура билбэппин чахчы диэбин туйаара. Бу тугуй? Бу салфетка тканевый. Маны ылабын, онно били манна уурабын да. Аха, инни Манна уурарбыт очоҕону хөп дии. Хорохтор былааны били манны киин гыналлар дии манна. Атын аха. Ким хайдах гынардан дии. Бу ата били таҥаспын харыстыыр буолар буллаҕа дии. Уонна Бу мантан кытыттан хаалыыгыт. Бу буоллаҕына закусочный быһах диэн ааттанар. Салаттарга, холодный тохтарга аналлаах бу. Бу маннык. Аа, иккиэннэри маннык биле маннык. Оны сиэн бүтэрдэххинэ холороннук уураҕыт, биһи хомуйабыт сразу маннык. Хомуйан иһэбит. Аха, онтон буллаҕына манан били бодоччу Первый, аха, миин иһэҕит. Олус минньигэс миин бу бу холоро маннык уурахпытын иһэн биһиги. Аа, мииммит манна баар буллаа дии. Аны маны ыллыгыт. Ылдым, аха. Онтон буллаҕына эмиэ били туохпут кэллэ. Иккис горячий, горячий кэлэр. Биккини хайа туорта туохтаахпыный? Аха, с правой стороны. Уҥа лиибэр бу манна маннык гынабын, маннык киһибин диye бу сөп өйдөнөр. Аны туран бу маннык буллаҕына официант көрөн билэ аһыы олорор диэн өйдүрдэ ыалдьыты. Антон бүппүт буоллаҕына маннык накире сурбут буолааччылар. Булаата хомуйуохха сөп диэн. Күндү доҕоттор, биһиги кылгас кэм иһигэр официант идэтин туһунан эһиэхэ сырдаттыбыт, биллэн турар барытын 100% көрдөрбөтүбүт эрээри эһиги өйдөөбүт буолуохтааххыт официант хайдах буолуохтааҕын, уонна кини хайдах үлэлиирин. Туйаара эйиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын, үлэҕэр ситиһиини баҕарабын, уонна официант буолуон баҕарар дьоҥҥо эн тугу баҕараҕыный? Та баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьоллоох буолун, үлэ сылынан эҕэрдэлиибин, этэҥҥэ буолун. Оннук күндү доҕоттор, үлэ сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит, үлэһит дьон үлэлээн, хамсаан, айын тутуҥ уонна хас биирдии идэҕэ этэргэ ылы үтүө сыһыаны уонна элбэх үбү баҕарабыт. Саҥа күнүнэн! Туяра уустук интэриэһинэй үлэтигэр ситиһиини баҕарабыт диэн туран билигин салҕыы Амтан рубриканы көрүөхпүт. Амтан рубрикаттан биһиги элбэх идея ылабыт уонна чугас дьоммутугар амтаннаах минньигэс астары астаан сүрэхтиэхпитин, оттон күндүлүөхпүтүн сөп. Ол курдук бүгүҥҥү Амтан рубрикаҕа Дьокуускай куораппыт олохтооҕо Дыгын Дархан ресторан сэбиэдиссэйэ Ольга Сипцева таба эттээх дьэ салаат астаан көрдөрүөҕэ. Үтүө сарсыарданнан күндү Сахам сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Астыыбыт бүгүн сарсыарда таба эттээх салааты. Онно биһиэхэ наада таба этэ, перец, хаппыт тыква, руккола, айсберг салат, кунжут, мас арыыта, черри помидор уонна лук. Бастаан халааппытын оҥорорбутугар эппитин ыһаарылыыбыт. Кыратык буспут, духовкаҕа угуллан ылбыт таба этэ. Маны биһи холобура маннык кыра гына кырбастыыбыт. Эппитин хайдах баар кырбыахпытын сөп, бэйэбит хайдах сөбүлүүрбүтүнэн. Эппит олох аҕыйах мүнүүтэ уже бэҕэт бу хараххытынан көрдөххүтүнэ уже бу ыһаарыламмыта көстөр. Хаана иһиинэ тахсыбат буолла даҕаны уже хостуубут. Эппит буспут арыытыгар билигин биэрэспитин ыһаарылыахпыт. Биэрэспитин эмиэ ким хайдах баҕарарынан, хайдах сөбүлээбиттэринэн кырбыыбыт. Уһун иһинньигэс гына холобура мин уһун иһинньигэс гына кырбыыбын. Мандакайбытын эмиэ бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр кыратык переспит хымныы түһүөн наада. Наһаа күскэ буолбаккаата. Инжирьер дылы буолбаккаата. Просто эт амтанын ыларын курдук гына. Холбоотубут. Переспитин. Ин 3-4 минутта бу мээнэ кыпкырганы быспаккаата кыратык быһабыт, холбуубут. Бу манна кайбытыгар аны буруккалабытын уурабыт. Руккала. Помидорбутун маны наһаа кырагыммаппыт эмиэ. Дольками кырбаатыбыт. Манна кыраһабай гына манна курабыт. Манна куурдубут. Бу тыква халаакка бэйэтигэр минньигэс амтан биэрэр. Бу аны маннык просто үрдүгэр красиво ууран кэбиһэбит. Кырыһабайдык көстөрүн курдук гына. Лук кырбаан уруктуурдьа. Салааппыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Дьэ курдук минньигэстик саҕалаатыбыт биһиги күммүтүнньи. Ол курдук таба төтө саама иҥэмтэлээх уонна витаминнээх. Диетическай дииллэр онно. Оннуттан маны курдук сахалыы аһынан бэйэбит испитин толорон тоттук аһыахха диэн ыҥырабыт. Оннуттан минньигэстик аһаан диэн эһиэхэ сөтүгүл баҕарабыт. Сарсыардаан аһылык хаҕаламмыт буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэр биһиги отуру көрсүөхпүт, кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги санатабыт, быһа эфиргэ үлэлии турабыт, WhatsApp нүөмэрбит үлэлии турар, бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, сэмэй эҕэрдэлэргитин бу WhatsApp-ка ыыта туруҥ диэн ыҥырабыт, ото биһиэхэ манна эҕэрдэлэр киирэллэр. Эҕэрдэлэр намно киирбиттэрэ, ол курдук оҕобун Лев Далан Бускаровы уонна тапталлаах кэргэммин Уруйдаананы Үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн туран, аҕаҕыт Анаабыр улууһуттан үлэтиттэн алгыс тылбын ыытабын, мин эһигини олус күүскэ таптыыбын диэн бу курдук Лев Далан Бускаровы уонна Уруйдаананы аҕаҕыт Анаабыр улууһуттан эҕэрдэтин ыытта. Күндү бииргэ төрөөбүт бырааппын, убайбытын Родион Иванович Тырылгины биһикпитин ыйаабыт төрөппүттэрбит Көмүлүбүт ытык дойдубутун сыбаатайы ааппытын ааттатан кыайыылаахтык үлэлээн-хамсаан 70 сааскын толору туолан, бултаан, астаан, барыбытын аһатан олороргунан махтанабыт, чэгиэн туруктаах, толору дьоллоох буол, бары үтүө баҕа санааны кытары чугас дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэн Орто Халыматтан эҕэрдэ кэлэр. Бу курдук эҕэрдэлэргитин күндү көрөөччүлэрбит бэлиэ күннээх уонна сонуннаах буоллаххытына ыыта турарын Оччоҕуна биһи манна студиябытыгар хайаатар даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннук. Онтон бүгүн бастакы кылаастан 11 кылааска диэри Дьокуускай куоракка актированнай күн биллэриллибитэ. Бу маны бэлиэтээн этэбит. Ол эбэтэр бүгүн үөрэнээччилэр үөрэммэттэр оскуолаҕа тиийэн дьи халаам кыдьык олус тымныы бэйэҕитин харыстааҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Эйгэ биэрии Инникигэ хардыы кыайыылаахтарын интириэһинэй, сэдэх үлэлэрин кытта билсиэхпит. Ону тэҥэ педагог уонна настаабынньык сылыгар эдэр учууталлар ассоциацияларын инники былааннарын кытта билсиэхпит. Эйгэ биэрии 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар көтүппэккэ көрүҥ. Биһиги ханаалбыт олус элбэх интэриэһинэй матырыйааллары, киинэлэри, сериаллары, биэриилэри оҥорон таһаарар. Онно бу киэһэ 9 чааска саҥа сериал биһигини эмиэ күүтэр. Бүгүн оттон туох буоларын салҕыы тиийэн үлэбититтэн тиэтэйэн тиийэн көрүөхпүт. Оннуттан бу эппиппит курдук бүгүн 11 11 кылааска диэри оҕолор үөрэммэттэр диэтибит. Онтон сотору кэминэн биһиэхэ кэпсэтии баар буолуоҕа, санатар буллахха социальнай газтааһын тосхолун туһунан кэпсэтиэхпит. Михаил Иванов Саха Транснефтегаз гааһы ситиминэн тарҕатар салалтатын сүрүн инженерэ кэлэн сиһилии сырдатыаҕа, кэпсиэҕэ. Онтон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө асырдынан эһиги сонуннары көрөҕүт эфирга Алексей Степанов. Саха сиригэр көмүһү хостуур компаниялар көрдөрүүлэрин улаатыннардылар. Барыллаан ааҕыынан 4,6 тонна сир баайа хостонуоҕа. Бу 2021 сыл түмүгүнэн 4 тоннанан элбэх. Маннык көрдөрүүнү Селигдар, Полюс Алдан уонна Нерюнгри Металлик тэрилтэлэр производственнай кыамталарын улаатыннарбыттарын түмүгэр ситистилэр. Онтон республика 2019 сылга көмүһү хостооһуҥҥа аан бастаан дойду иһигэр үс регионугар киирбитэ. Ол курдук көмүһү хостооһун кээмэйэ 38 тоннаттан тахсыбыта. Бу көрдөрүүтүнэн Красноярскай кыраай уонна Магадан уобалаһын кэнниттэн үһүс миэстэҕэ бигэтик үктэннэ. Билигин Саха сиригэр сир баайын хостуур учаастак 794 сиригэр баар. Олортон 67 бырыһыаныгар промышленнай үлэ төрүкү ыытыллар. Аны бу учаастактартан 15 бырыһыаныгар сир баайын аһаҕас ньыманнан хостууллар. Кинини айдарыллыбыт быраас, үрүҥ халааттаах аанньал дииллэр. Опыттаах лор быраас Гаврил Неустроев бүгүн 70 сааһын туоллар даҕаны талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии сылдьар. Кини Тааттаттан төрүттээх Саха государственный университетын бүтэрэн 1980 сыллаахха Таатта балыыһатыгар киирбитэ. Ол кэннэ 1983 сылтан республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа үлэлиир. 40 сыл устата элбэх киһи кулгааҕын, муннун уонна күөмэйин эмтээн атаҕар туруорда. Аҥаардас биир күҥҥэ билигин биэстии алталыы операцияны ыытар. Ону таһынан ыарыһахтары көрөр, талан ылбыт быраас идэтин ис иһиттэн сөбүлүүр. Ону тэҥэ иллээх коллективка үлэлии буолан күүһүгэр күүс эбиллэр, ону тэҥэ аныгы технологияҕа киирэн дьону эмтииргэ көмөлөһөр диэн юбиляр кэпсиир. 86 аҕыс сылларга ординатураҕа үөрэммитим Иркутскай мединститукка. Онно бэйэм Шантуров диэн профессорга кинилэр сүрдээх үчүгдүк практическай өттүн наһаа үчүгдүк миигин онно уһуйбуттара. Баҕашты операцияларга үөрэппиттэрэ. Улахан операцияларга онкология өттүттэн инникинэ ол кэнниттэн манна кэлэн бараммыт онкологияҕа уонна улахан операцияларга улаханнык кыттыспыппыт элбэхтик. Билигин буоллаҕына бу отделение бэйэтэ улаханнык хайдан турар. Высокотехнологическай операциялары уже оҥорор буоллубут. Кулгаахха, күөмэйингэ лазерный инструмент аппаратура иҥин наһаа хайынна. Эндоскопический барыта үчүгэй баҕайытык көстөр. Режиссер Любовь Борисова кэрэни көрбүт уус-уран киинэтин дойду араас куораттарыгар көрдөрөн саҕалыахтара. Олоххо буолбуту ойуулаан көрдөрөр драма улахан прокакка тохсунньу 106 күнүттэн тахсыаҕа. Москваҕа буолар көрсүһүүгэ көрөөччүлэри кытта киинэ режиссера Любовь Борисова уонна продюсер, сценарист кыттыыны ылыахтара. Бу киинэни айар бөлөх үс сыл устата уһулан, таҥан таһаарда. Кэрэни көрбүт хартыына номнуо кыһыҥҥы диэн ааттаах бэстибээлгэ үрдүттүк сыаналаммыттара. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ режиссер Индияҕа буолар киинэ бэстибээлигэр кытта барыаҕа. Аан бастаан киинэ премьерата зимний фестивальга буоллаҕа дии, декабрьга буолбута. Ол фестивальный показ буолар. Биирдэрэ көстүбүтэ, онтон бу хырыыга буоллаҕына российский прокат диэн хаҕалыныан иннигэр предпремьерные показы диэн буолар. Ол аата киинэбитин рекламалаан да диэххэ бу 5 күнү быһа хубурчу атын-атын кинотеатрдарга ырытыылаах, киинэ кэнниттэн кэпсэтиилээх көрдөрүүлэр буолаллар. Онтон Владивосток куоракка режиссер Дмитрий Давыдов эдэр саас киинэтин көрдөрдүлэр. Киинэни көрөөрү биир дойдулаахтарбыт итиэннэ Владивостокка үөрэнэр саха студионнара муһуннулар. Бу киинэҕэ 20 сыл буолан баран төрөөбүт нэһилиэгэр төннөн кэлбит киһи туһунан ойууланар. Итиэннэ тыа сирин олоҕо, дьон сыһыана арылхайдык көстөр. Мустубут дьон киинэ бүппүтүн кэннэ санааларын үллэһиннилэр. Сахалыы киинэ көрдөрдөхтөрүнэ, биирдэ да көтүппэккэ дьон. Уонна бүгүн эмиэ бу эдэр саас киинини көрдүбүт. Уопсайынан тон ыарахан баҕайы киинэ, ол гынан баран мээнэ киһи өйдөөбөт тиэхпин баарабын. Еще батыс кыһыны көрдөрбүттэр, тымныыга устубуттар, онон хайдах эрэ бэйэн дьиэҕэр сылдьар курдук кыратык кытта маннык ощущение үөскүүр. Вот. Онно саха сиригэр саха киинэлэрин манна ыраах куораттарга көрдөрөллөрө олус үчүгэй. Өссө элбэх киинэни аҕалаллар этэ тон үөрүүнү кытта эмиэ сылдьыам этэ. Ыйтарга зал барыта тоҕус толору, куһаҕана диэн икки эрэ күн буолла. Оттон өссө да сахалыы киинэни аҕалаллар эбит буоллар. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриини түмүктүүбүн, чэкиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы баран иһэбит, ол курдук мааргын этэн ааспыппыт курдук социальнай гаастааһын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыт кэллэ Саха Транснефтегаз газ ситимин тарҕатар салалтатын сүрүн инженерэ Михаил Иванов ыалдьыттыыр. Михаил Валентинович үтүө ассырда. Үтүө ассырданан дьэ социальнай гаастааһын өйөбүлүн быһаарыахха хайдах үлэлиирий уонна манна кимнээх хапсалларый? Бу социальнай гаастааһын хүрбэ биир сыллаахха дойдубут президенэ Владимир Владимирович уурааҕынан ыллыбыта. Биһи республикабытыгар ити кэннэ региональный штаб тэриллибитэ. Штаб председателинэн биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев буолар. Биһи Сахатранс тэрилтэ региональный оператор газификации диэн буолбута. Салайааччытынан генеральный директорбыт Алексей Засимович Колодезников буолар. Бу билигитэн этэр буоллахха социальная газификация сүрүн сыала-соруга диэн бу нэһилиэк бар газ бар нэһилиэгэр сүрүн күөх төлөн ситимиттэн ыал уһаайбатыгар босхо тардан биэрии диэн. Бэт баҕайы битти. Бу ирдэбилгэ туох эппиэттиир диэтэххинэ сүрүн туга ыал уһаайбата олорор дьиэлээх буолуохтаах уонна докумуона ИЖС ньуччалыы эттэххинэ индивидуальное жилищное строительство буолуохтаах. Маны кимнээх хапсаллары чуолаан этэр буоллахха? Онту чуолаан этэр буоллахха сүрүн дьиэтэ ИЖС буолла даҕаны ыал барыта хапсар. Ким баҕара оччо? Ким баҕара хайаапка биэрбит ыал, биһи специалистэрбит хайаапка биэрдилэр даҕаны 30 күн иһэр көрөллөр. Договор бэлэмнииллэр икки экземплярдаах уонна бу хайаапка биэрбит киһиэхэ договор бэлэм буолла ирдэбилгэ эппиэттиир буоллаҕына хайаапка биэрбит киһиэ договор биэрэллэр. Ол киһи 10 күн иһигэр биһиэхэ илии баттаан төннөрүөхтээх. Оччоҕо дьэ социальная газификация хапсан үлэлээн киирэн барар. Сөпкө өйдөтөр курдук бу газ этимин тардыы газ бар эрэ сиригэр газ бар эрэ нэһилиэгэр. Ону хайдах өйдүөххэ сөбүй бу бу мин улууспар, мин нэһилиэкпэр бу газ баарын хуоҕун бу дьоннор хайдах билиэхтэрин сөбүй холобура Дьокуускай куоракка иһин биир куоракка баар буллаҕа дии газ куоракка бар хэринэн хуох холобура. Ото куоракка биһиэхэ буоллаҕына туохха Петра Алексеева кэлэн биэриэхтэрин сөп. Туохтаахпыт служба единого окна диэн ол онно кэлэн биэриэхтэрин сөп заявкаларын. Онно биһи көрөммүт специалистер көрөннөр заявкалары эппиэт суруйаллар. Хуох буоллаҕына бу хаһан киириэхтээҕин суруйан биэрэллэр. Быһааран биэрэллэр хурукка бүтүннүү. Уонна туохха Дьокуускай куорат олохтоохторо биһи сайпытыгар киирэннэр онно раздел бар технические возможности ол онно картаҕа киирэн көрөхтөрүнэ. Бу газка хапсабыт туу. Манна ирдэбилигэр чопчу өссө ыйтар буоллахха бите кимнээх хапсаллар диэҥҥэ дии. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэр хапсаллар диэтигит. Пенсионердар, ветераннар ити өттө бүтүннүү хапсар ыал барыта хапсар и туох олорор дьиэ ИЖС булаҕын. Хапаттан хайаапканы ханна хайдах хомуйаҕытый? Хайаапканы биһи сайпытыгар биэриэхтэрин сөп, Сахатранссептигаз сайтыгар. Онно үчүгэй баатык барыта схеманнан, блогунан көрдөрүллэ сылдьар киһи өйдөмтүө гына. Онно МФЦ нөҥө бериллэр билигин госуслуганан биэриэхтэрин сөп. Ити интернет өттүнэн биэриэххэ сөп билиҥҥи олох ирдэбилинэн. Уонна Петра Алексеева биһи офиспытыгар 64 кэлэн биэриэхтэрин. Документ өттүнэн туох-туох ирдэнэрий? Документ өттүнэн ото киһи паспора, дьиэтин докумуона, ИЖС буолуон наада. Онно бүттэ технический план онно. Ото бу ааспыт сыл көрдөрүүтүнэн хайдаҕый маннык биһиги былааны ситтибит туу Төһөлбөх киһи Төһөлбөх киһи холбоотугут Ааспыт сылы таарыйан ааһар буоллаххына биһи буоллаҕына ааспыт сыл саҕата былаан турбута биһиэхэ 2004 дьиэҕэ күөх төлөн уота киириэхтээх диэн. Биһи буоллаҕына сыл түмүгүнэн 2857 ыалга күөх төлөн ситимин киллэрэн олоробут. Уонна 128 километр газ ситимин тартыбыт. Бу хайаапканан биэрбит дьоҥҥо? Да. Онтон бу кэлбит сылга хайдах былаан турарый? Кэлбит сылга, 103 сылга биһиэхэ буоллаҕына 1800 киһи ыалга киллэриэхтээхпит диэн былаан турар. Уонна сүүстэн тахха километр газ ситимин тардыахтаахпыт. Онтон быйылгы сылга тиэ ааспыт сыллары кытта тэннээтэххэ туох эмит уларыйыы Саҥа туох эмит киирии бар дуу? Саҥа киирии бар ити элбэх оҕолоох ыалга диэн адреснай көмө социальная защита нөҥүө ити газ ситимин бэйэтин бу учаастагын аттыттан дьиэтин иһигэр дылы тардан биэриигэ онно газ оборудованиетын атыылаһарыгар адреснай көмө оҥоһуллуон сөп. Олбэх оҕолоох ыал справкатын ирдээбэттэр билигин, доходун справкатын. Сеп, дьэ олус бу сударство өттүттэн көмө, улахан көмө булар буллаҕа бу нэһилиэнньэҕэ оннуттан күөх төлөн диэн хас биирдии бэйэбитигэр улахан суолтаныылар бу биһиги сылааспыт буолар, бу биһиги эпикэдери энергиябыт буолар, онон дьэ биһиги күөх төлөммүт төһө кыларынан элбэх ыалга холбоннун диэн сүрэхтэн баҕарабыт, уонна бу социальнай газтааһыҥҥа оттон биһиги көрөөччүлэрбит сөптөөх информацияны, толору информацияны ылыммыттара булуо диэн эрэнэбит. Михаил Валентинович бүгүн сырдык кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук, билигин булана иккис кыһыҥҥы норуоттар ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу буолара ый эрэ кэриҥэ хаалла хэп. Бу сырыыга тэрээһин олунньу сүрбэ үс күнүттэн кулун тутар бу 5 күнүгэр диэри Кемеров обалаһыгар буолаары турар. Маныаха Сахабыт сирин сборнайыгар 62 оҕо киирдэ диэннэр иһитиннэрдилэр. Биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров маны туоһуласта, кэлэр материалга көрөххө. Эллэй Боотур спортивнай кииҥҥэ Азия оҕолоро оонньууларга кыттаары спортсменнар хас күн аайы тохтоло суох дьарыктаналлар. Өрөспүүбүлүкэ диэр шорт-трек көрүҥэ 2014 сыллаахха киирбитэ. Сылтан сыл бу дьарыгы сэҥээрээччилэр ахсааннара элбээн иһэр. Оҕолор Уһук Илин дойду таһымыгар үгүс ситиилэрдээхтэр. Онтон аан дойду таһымнаах тэрээһиҥҥэ маҥнайгытын кытталлар. Ханнык тэрээһиннэргэ кыттыбыккыный? Уссурийскайга, Владивостокка, Хабаровскай, Челябинскай. Бу көрүҥүнэн дьарыктаммытыҥ төһө ырааттай? Аҕыс сыл буолла. Атын спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕын дуу? Волейболга дьаттым. Холобур оҥостор спортсменнаахын дуо? Баар, Викторан. Бу көрүҥүнэн дьарыктаммытыҥ төһө ырааттай? Сэттэ сыл. Сөбүлээн дьарыктанаҕын? Аа. Ханнык тэрээһиннэргэ кыттыбыккыный? Элбэх күрэхтэһэ Уссурийскайга, Хабаровскайга сборнайга баран кэлэбит. Дети Азия арыахтаахпыт. Саха сиригэр билиҥҥи туругунан шорт-трек хайысхатыгар Дьокуускайга уонна Мирнэйгэ дьарыктаналлар. Ону таһынан идэтийбит спортсменнар бу көрүҥ Алдаҥҥа, Нерюнгрига сайдарыгар үлэлэһэ сылдьаллар. Шорт-трек өрөспүүбүлүкэбитигэр инникилээх, улуустарга сөптөөх кииннэр тутуллан, бу дьарык атын спорт көрүҥнэрин кытта тэҥҥэ сайдара буоллар диэн тренер Станислав Николаев баҕа санаатын үллэстэр. Кэнэҕэскитин маннык элбэх улуустарга да буоллун, атын куораттарга да буоллун, республика тиһэр биһэ шорт-трек отделениета секцията арылыннаана биһиэхэ улаана туох диэн буолар. Чоно конкуренциябыт элбии буолар бу хахабыт сиригэр. Онно республика таһымнаах күрэхтэһиилэрбит оҥоробутуттан биһиэхэ үчүгэй буолар. Оччоҕуна сборная хамаанданы оҥоробутугар эмиэ республикабытыгар оччо күүстээх оҕолору таларга арый туох оҕус буолар биһиэхэ. Үчүгэй оҕус буолар республика күрэхтэһиитин иин тэрийэбитигэр. Бу көрүҥҥэ 15 уол, 5 кыыс кыттар. Икки сменаннан күн аайы дьарыктаналлар. Маҥнайгы сбордара атырдьах ыйыгар ыытыллыбыта, онтон ыла халандаарынай былаанынан араас күрэхтэһиилэргэ кытталлар, Азия оҕолоро кыһыҥҥы оонньууларга бэлэмнэнэллэр. Саха сирин сборнайыгар 62 эдэр спортсмен киирдэ, уопсай күрэхтэһиигэ 10 көрүҥ баар эбит буоллаҕына, биһиги оҕолорбут 6 көрүҥҥэ кытталлар. Олунньу 15 чыһылаттан саҕалаан, уже кыралаан, били араас күрэхтэһэр сирдэриттэн, уонна сборнай сирдэриттэн уже Наратах Кемерово барыахтара, оннуттан бүтэһик этап бэлэмнэнии онно непосредственно Кемеровскай областка барыахтара, именно бу күрэхтэһии буолар сирдэригэр. Оннуттан биһи бартын уже бэлэмнээн кэпсэтэн турабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ күрэхтэһиилэр буоллаҕына, оттон уратыта диэн буоллаҕына, биир куоракка буолбакка тэҥинэн түөрт куоратынан буолуоҕа. Азия оҕолоро Саха сириттэн саҕаламмыт буолан, бу күннэргэ Өлүөнэ очуостарыгар оонньуулар уотун уматтылар. Таһырдьа 50 кыраадыс тымныыны аахсыбакка, бу тэрээһиҥҥэ Арассыыйа Олимпийскай хамытыатын уонна Азия оҕолорун хамытыатын бэрэстэбиитэллэрэ, Саха сирин уонна Кемеров уобалаһын салалталара кытыннылар. Өлүөнэ очуостарын турук хайаларыгар алгысчыт алгыһын ылан, Кемеров спортсменнарыгар уоту туттардылар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго анаан Тооку мин сөбүлүүр ойуулугум диэн уруһуй күрэҕин биллэрэр. Кыттааччы уруһуй ханнык баҕар ньыматынан сөбүлүүр дьоруойун уруһуйдаан ыытар. Үлэлэри тохсунньу 27 күнүгэр диэри күнчээн собачка mail.ru электроннай аадырыспытыгар толору ааккын, уһуйааҥҥын, оскуолаҕын суруйан ыытаргын күүтэбит. Кыайыылаахтары олунньу бэһис күнүгэр билиэхпит. Уруһуйдуур дьоҕургун киэҥ эйгэҕэ көрдөр уонна Тооку ойуулугу бу сигэннэн киирэн көр. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха көдөрөр компанията бу курдук олус үчүгэй күрэһи биллэрдэ. Эһиги оҕолоргутугар уруһуй уруһуйдатаҥҥыт биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Биһиги почтабытын ити көрөн аһардыгыт. Күнчээн собачка mail.ru диэн. Билиҥҥи туругунан үгүс элбэх үлэ киирэн эрэр. Эһиги эмиэ хойутаабаккыт. Тохсунньу хүрбэ сэттис күнүгэ диэри ыытыаххытын сөбүн санатабыт. Оннук. Онтон бу түгэҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэлбит материалы көрүөххэ. Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар аҕа түмсүүтэ тэрилиннэ. Хас биирдии кылаастан аҕалары түмэн оскуола салалтата, төрөппүт сэбиэтэ аҕа түмсүүтүн тэрийиигэ анаммыт көрсүһүүгэ Майа сэлиэнньэтин баһылыга Алексей Неустроев кыттыыны ылла. Быйыл Майаҕа аҕа сыла биллэриллибитинэн сүрүн хамсааһын уонна болҕомто аҕаларга туһуланыаҕа диэтэ. Дойду үрдүнэн буола турар быһыыга-майгыга патриотическай хамсааһыҥҥа хас биирдии эр киһи аҕа оруола сүҥкэн. Онон оҕо иитиитигэр аҕа оруолун үрдэтиигэ, күүһүрдэргэ сүрүн сыалы-соругу туруорабыт диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Бу өйдөбүллэри тириэрдиигэ элбэх аһаҕас кэпсэтиилэри, санаа атастаһыылары ыытыахтаахпыт. Майаҕа биллэриллибит аҕа сылынан хас биирдии ыал аҕатын, эр дьонун былааннаммыт тэрээһиннэргэ, хамсааһыннарга көхтөөхтүк кытталларыгар ыҥырда. Көрсүһүүгэ уопсайа 32 аҕа кыттыыны ылан оскуола оҕону иитиигэ туһуламмыт хас биирдии тэрээһинигэр, былааныгар киирсэн, биэрэн үлэлэһэргэ бэлэмнэнэрин биллэрдилэр. Аҕа түмсүүтүн бэрэссэдээтэлин уонна активын таллылар. Биһи араас уол оҕону ииттибит, уол оҕону төрөттүбүт, биһи онно эппиэттиэхтээхпит табаарыс. Уол оҕону сөпкө иитиэхтээхпит, эр киһилии иитиллиэхтээх, оннуттан биһи аҕа бэйэтэ холобуругар уол оҕо иитиллиэхтээх диэн өйдөбүлү төбөбүтүн күүскэ хатыахтаахпыт табаарыс. Оннуттан бүтүн курдук хас биирдии хамсааһыҥҥа эр киһи бэйэтэ баар буоллаҕына, эр киһи онно кыттыһар буоллаҕына, эр киһи ону саҕалыыр буоллаҕына, сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлэри ситиһиэхпит уонна оттон инники күөҥҥэ мэҥэ хаҥаластар баран иһиэхпит диэн. Тыа сирин кэскилэ кини олохтоохторугар диэн аты биһиги маарын атен аһарбыппыт бүгүн Россельхозбанк кэлэн ылдьыттыа диэппит тыа сирин олохтоохторугар чэпчэтиилээх ипотека туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук аныгы кэмҥэ тыа сирэ экономика да хамсааһыныгар дьон-сэргэ да олоҕор-дьаһаҕар улахан суолталааҕын билэбит. Арай бэйэ дьиэтин ылыныы, учаастак ылан саҥа дьиэни туттуу боппуруостара урут да билигин да сытыытык тураллар. Хата Россия бастыҥ бааннара олохтоохтор ипотекаҕа хапсан тыа олохсуйуутугар туһугар программалары үгүс программалары үлэлэтэллэр. Бүгүн дьэ ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Россельхозбаан Саха сиринээҕи салаатын дириэктэрэ Василий Тимофеев ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Василий Васильевич, оттон ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Бастатан туран, уонаттан Тыа сиригэр ипотека программата куорат сириттэн туох уратылааҕый? Оттон ипотека диэни бары даҕаны билэр, өйдүүр буолуохтаахпыт. Онтон тыа сиригэр бу хайдах үлэлиирий уонна ирдэбиллэрэ уларыйаллар дуо? Уопсайынан Россельхозбанк 100% государственный баан буолабыт. Ол иһин биһиги комплексное развитие сельских территорий диэн программаны үлэлиһдьэбит. Ол программаҕа сельская ипотека диэн киирэн турар. Хас да үлэлээтибит. Бырыһыана 3%. Возраст заемщиков тэҥҥэ 65 дылы, 75 дылы тиийэн сөп. Уонна суммата 5 миллион буолар. 5 миллионҥа диэри. Аха, диэри. Уонна бу дьиэ туталларыгар хаччы биэрэбит. Упсаны ипотека дьиэ тутуутугар, онно аккредитованный подрядчик тутар. Финансирование поэтапно буолар. Холобур, ити били албыннаабаттарын курдук фундаменын туттаҕына 30% бериллэр, коробкатын туттаҕына биоһон, онтон дьиэҕэ үлэҕэ киллэрдэҕинэ биирдэрэ баара төлөнөр. Ол иһин ити барыта защищенный программанан үлэҕэ киирэр. Оччо булгуччу подрядчик эрэ тутуохтаах, киһи бэйэтэ тутар кыаҕа суох. Киһи бэйэтэ тутар кыаҕа суох, программа быһыытынан обязательно подрядчик тутуохтаах. Бу манна учаастак киирсибэт Учаастак киирсэр собственность баар буолуохтаах, учаастак эбэтэр атлаһыахтаах. Ата тыаҕа дьиэ тутуутугар суммата уларыйар дуу, баҕар кыра да буолуон сөп, улахан да буолуон сөп манна. Онтон расчетный лимитинэн хайдылар, киһи хас хамнаһыттан тутулаах болар, ол хамнаһа төһө кыанарыттан. Онто биһиэнэ уратабыт диэн дьөсө туохха хатар. Бу расчетный лимиппытыгар оҕону ити прожиточный минимумна кыччаппаппыт. Обычно холор бу куоракка үс оҕолоох буоллаххына үс оҕо прожиточный минимумунан расчетный лимитин кыччаан хаалар. Онтон бу тыа иһигэр биһин расчетка ылбаппыт, ол иһин расчетный лимиттэр улахан буолар. Именно туталларыгар. Кредит историята улахан оруолу оонньуур да? Улахан оруолу оонньуур. Онно холобур бу обычно кредит историятын уларытыаххын баҕарар буоллаххына 3 сыл үчүгэй кредитный историялаах буоллаххына, оччоҕо уже кредитный историяҥ обновление барар 3 сылынан. Ол ата 3 сылын иһигэр уларыйар диэ. 3 сыл иһигэр обновление барар. Ол иһинник эмиэ нюанстардаах. Онно киһинэн бу комплексное развитие сельских территорий диэҥҥэ программаҕа потребительский кредит на туохха бар условия благоустройства диэн бар хэп. Онно 3 сылы 25 бырыһыаннаах кредит биэрэбит. 5 сылгал срога. Онно пенсионердер кытта ылыахтарын сөп. Онно холобур ити хаччынан газ киллэриэх хөп, уот отопление, уонна холодно-горячее водоснабжение киллэриэх хөп. Ити программанан. Эмиэ туга бырыһыана кыра, 3 сыл 25. Тыа сирэ диэн өйдөбүлгэ бу булгуччу нэһилиэк буолуохтаах да эбэтэр улууска холобура ити поселок городского типа диэннэр бааллар дии. Ити программанан туох диэн буолар? Ити населенный нэһилиэк уонна 35 тыһыынчаттан аҕыйах буоллаҕына тыа сирэ диэн ааҕыллар. Ол иһин ити программа барыта киирэр. Билиҥҥи туругунан Нерюнгри уонна Мирнэй эрэ киирбэт. А так атын куораттар бары киирэллэр. Ленскэй киирэр, Покровскай киирэр, куораттар, Бүлүү куората киирэр. Дьэ, олус табыгастаах эбит. Уонна онно холобура ити Бүлүү куоратыгар даҕаны буоллун, холобура Покровскайга, Ленскэйгэ квартира да ылыахха сөп буоллаҕа дии тыа Квартира первичныйга ылыахха сөп, эбэтэр дьиэ туттуохха сөп. Онто судаарыстыба өттүттэн көмө быһыытынан өссө туох эмит атын льготнай программалар бааллар да эһиэхэ? Биһиэхэ бааллар дальневосточный ипотека диэн бар программата, ол иһин биир барабаннарга бар семейная ипотека диэн бар, уонна туох ипотека, ипотека с господдержкой диэн бар. Ну, манна холобур бу семейный уонна господдержка диэн бырыһыаннар улахан оҕус семейнайга 5 сыл иккитэ, онтон господдержка хэттэ бырыһыаннаах. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиги интириэһиргиир боппуруостаргытын WhatsApp-тыгар ыытыаххытын сөп. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ Россельхозбаан аха бу адрестартан бээлэрин адрестарыттан тиийэн эмиэ ыйытыаххытын сөп. Оттон бу кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыаххытын сөп. WhatsApp нүөмэргэ биһиги WhatsApp-тыгар эмиэ боппуруостаргытын ыытыҥ, интириэһиргиир боппуруостаргытын биһиги хайаан даҕаны манна боппуруос кирдэҕинэ ыйытыахпыт. Онтон дьэ кыдьык тыа сиригэр дьиэ туттуу, бу дьиэлэнии олус диэн кэнники кэмҥэ элбэх дьон интириэһин тардар диэн бэлиэтиэх тустаахпыт уонна үгүс киһи тугун тириэргир буолуохтаах били бастакы усунуос диэн баар ди хас эрэ бырыһыан диэн ол хас Оттон сельская ипотека 10 бырыһыаннаах. Бу 10 бырыһыанынан биһиги холобур кыра бүтче. Кыра оҕус ити булар. Уонна обычно ити подрядчигы договор түһэрсэн манна первоначальный взнос оҥорор. Договор быһыытынан. Ото бу тыа сирин олохтооҕо диэммит эттибит. Тыа сирин олохтооҕо тоҕо бу эһиги бааҥҥытын талыахтаах? Ото биһиги вот именно программа быһыытынан тыа сиригэр поддержка оҥоробут. Ити бу комплексное развитие сельских территорий диэн программаны биһири бааммыт оҥорор. Онно инник бырыһыаннаах льготный бырыһыаннары уонна расчетный лимит буолан туох буолан туохпут льготный буолар условиябыт. Эһиги өҥөҕүтүнэн туһанааччы дьон көрдөрүүтэ хайдах төһө элбэх киһи туһанарый бу маннык ипотеканан? Ото бу сельскэй ипотеканы 2000 сыллаахха Саха сирэ Россия үрдүнэн 10 иһигэр киирбитэ по объемам уонна в штуках. Онтон по благоустройству хүрбэ сыллаахха пятерка лучших в России киирбиппит. Именно подключение благоустройства диэн. Оттон бу кэнники кэмҥэ дьон өйдөбүлүнэн уонна дьон өйдүүрүнэн иһин биир элбэх киһи бу маннык ипотекаҕа хапсыа диэн отон ис сүрэхтэн эрэнэбит уонна тыа сиригэр били исписэлиистэр даҕаны элбэх буолаллар куорат сиртэн тиийэн үлэлии тиийэллэр уонна онно дьиэ-уот кыһалҕата оттон эмиэ биир сытыырхайан турар буолар буллаҕа дьи бу аныгы кэмҥэ онон кэпсэтиибит түмүгэр ыҥырыы курдук оҥоруохха биһиги көрөөччүлэрбитигэр Россельхозбаан аатыттан. Убастабыллаах Сахалин олохтоохторо, биһи бааммытыгар кэлэҥҥит консультация ылыҥ, сиһилии биһи кэпсиэхпит, ханнык условия, ханнык докуменнары аҕаларгытын, уонна биһи үлэһиттэрбит эһиэхэ кэпсээн, расчеттаан биэриэхтэрэ. Уонна кредит ыларга обязательно кэлэҥҥит заявка биэриҥ. Василий Васильевич баһасырда кэлэн ыалдьыттаабы кармахтанабыт, то күнүн уонна ситиһилээх буоларыгар баарабыт мантан салҕыы. Оттон бу курдук Россельхозбанк араас льготнай программаларын туһунан кэпсээтэ, үгүс элбэх өҥөлөөх эбит, онон чэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу бааҥҥа тиийэҥҥит эмиэ бэйэҕитигэр элбэх туһалааҕы уонна дьиэ-уот ылыныаххыт диэммит. эрэнэ хаалабыт. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, саҥа чааска көрсүөхпүт. Хайаан даҕаны биһиэхэ интириэһинэйтэн интириэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара, сюжеттары көрөн ааһыахпыт. Онон бэрт сэргэх эфири көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит биэриитэ эһигини өссө төгүл уруйдуой-халлыы көрсөр. Кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күнүүһэ күрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии үлэтин бу чааска салҕыыр. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ өссө төгүл үүммүт кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн тохсунньу сүүрбэ төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук аан дойдутааҕы үөрэҕирии күнэ буолар. Онон бука барыгытыгар ити истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бары даҕаны үөрэхтэн дьолбутун булан, киһи-хара буолан, бу орто туруу бараан дойдуга үөрэ-көтө сырыттахпыт. Үөрэниҥ, үөрэхтэн дьоллонуҥ, уоннаттан киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэн дэлэҕэппэттэр. Үөрэх бар, бараммат баай диэн этиини өс хоһоону олох умнумуоххайын. Дьэ билигин үлэҕитигэр инньэ диэн туран үөрэххитигэр аттаран эрэр буолуохтааххыт, халыннык таннан тахсаргытыгар сүбэлиибит. Инник диэн туран билигин халлааммыт туруга дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хайдаҕый, ону истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 53 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 47 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 54, күнүһүн 48, соҕуруу улуустарга 35, күнүскү бириэмэҕэ 32, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 433, Өлүөнэ алын тардыытынан 49, 44, арҕаа улуустарга 36, 32, Халыман Дигир улуустарыгар 44, 38, Дьааҥыга сарсыарда 5, күнүһүн 43, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 43, күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан 51 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Онтон өссө төгүл этэн аһарар буолаха бүгүн бастакыттан 11 класс оҕолоругар диэри үөрэммэттэр халлаан туруга тымныйбытынан сибээстээн. Үүммүт үтүө күн үгүс элбэх сонуннары, үтүө сонуннары түстээтин, эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буоллун. Билигин сарсыардааҥы саҥа сахалыы тылынан тахсар сонуннары истиэххэ. Үтүө сырдынан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт эфирга Алексей Степанов. IT идэлээхтэри армияҕа сааскы хомууртан дойду үрдүнэн босхолуохтара. Тустаах сайаапканы госуслуги сыһыарыы нөҥүө биэриэххэ сөп. Сыыппара министерствота иһитиннэрбитинэн тустаах информацияны үлэ биэрээччи буолбакка, бу эйгэҕэ үлэлээччи бэйэтэ толоруон сөп. Ол курдук, сайаапкалары тохсунньу 23 күнүттэн саҕалаан, олунньу 6 күнүгэр диэри судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө ылыахтара. Өскөтүн бу сыһыарыга үлэһит регистрацията суох буоллаҕына, кини аатыттан үлэлиир сирэ сайаапканы биэрэрэ көҥүллэнэр. Киин куоракка айан суолга халтараантан саҥа ньыманы тутталлар. Быйылгы дьылга кумах оннугар бытархай үлтүрүйбүт тааһынан солбуйдулар. Бу кумах курдук көппөт, тарҕаммат, кутуллубут сиригэр сытар. Үксүн автобус тохтобулугар, улахан суоллар быһах суһууларыгар халтараан сирдэргэ куталлар. Маны сэргэ аны сайын быыл турара аччыа диэн куорат хаһаайыстыбатын салайааччыта иһитиннэрдэ. Былырыыҥҥы сылга тэҥнээтэххэ, куорат киинигэр массыына саахала биллэ аччаата. Маннык ньыма көдьүүстээҕин дакаастаатаҕына, кэлэр сылтан олоххо киллэрэргэ үлэ барыаҕа. 2019 сылтан сүбэ биир сылга диэри куораппытыгар кумах кутулла сылдьыбыта. Ол кэннэ сүбэ икки сылтан окружной администрацияны кытта уопсай сүбэнэн щебень кутулла буолла. Ааспыт сыллары тэннээтэххинэ щебень кутуллуоҕуттан суол быһалаан аччаата. Отсев тэннээтэххинэ кумах түргэнник отсевы кумаҕы кытта тэннээтэххинэ кумах түргэнник сууруллар. Экология өттүнэн хайын сөп көрүөхпүт. Роспотребнадзор билигин анализтара дьар, ылааччар быылы кытта кисээһин диэн. Ол результаттарын хойут ангасиэхпит. Быйылгы кустугу Горнай улууһа 4 тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах уонна 5 тыһыынча кэриҥэ сыспай сылгылаах туораан эрэр. Төһө да былырыын сайын уһун ардахтар түстэллэр, оттооһун былаана 76% туолбута. Үгүс хаһаайыстыбалар иһитиннэрбиттэринэн, быйылгы от хаачыстыбатыгар сөмөлүөтүнэн былыты ытан, ыҥырыы ардах охсуулаах буолбут. Улуус үрдүнэн кыстыгы туорууга эбии 2920 тонна окко сайаапка түһэрбиттэр. Онтон 1900 тонна от хаһаайыстыбаларга номнуо тиксэриллибит. Бу күннэргэ эрдэ бэриллибит сайаапканан улууска биохан бырыһан субсидиялаах бытарыйбыт от эбиэс уотурба кэлиитэ саҕаланна. Саҥа дьыл иннинэ 95 тонна уотурба кэлэн хаһаайыстыбаларынан тарҕаммыта. Манаттан нэһилиэк тэргэ буолбакка улуус киинигэр түспүтэ тиэрдиигэ балаһыанньа оҥоһуллубут этэ. Бу маны кэлэр өттүгэр холобур маннык тиийии төһө өттүлэригэр улуус бэйэтэ дьарыгырыан наада дии санаатым мин. Онтон быйылгы оператор үчүгэйдик үлэлиэ диэн эрэнэбин. Кэмигэр аҕалыан наада билигин сылгы ынах хамсаата, ынах уула уута уйараан иһэр, төрүөх хаҕаланна. Онон кэмигэр комбикорм кэлэ кэлэ илик билигин. Бу хаҥа дьыл кэнтэ. Ол түргэнник кэлиэн наада диэн биһи Якут оптуору кэпсэтэ олоробут. Күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрбитинэн, республика үрдүнэн тымныы күннэр бу нэдиэлэ устата салҕаныахтара. Билигин үгүс улуустарга бытарҕан тымныылар уҕараатылар эрээри, кэмиттэн кэмигэр температура 5-5 градуска диэри тымныйыаҕа. Сабаҕалааһын быһыытынан, соҕуруулуу-арҕаа оройуоннарга уонна Халыма өрүс аллараа тардыытыгар уонна Индигиир эҥэринэн сытар улуустарга арыыр сылыйыаҕа. Ол курдук түүнүн 4-төн 4-5, күнүһүн 5-тан тахса градус тымныйыаҕа. Онтон Дьокуускайга күнүһүн температура 4-дөн 4, 4-дөн 6, түүнүн 5-чаҕа тиийиэҕэ. Хастыҥҥаттан кыралаан хаардыаҕа диэн сылыктыыллар. Ити эрээри температура күнүһүн 4-дөн 7-ттэн 5-2-гэ диэри халбаҥныаҕа. Бу неделяҕа улахан тымныылар 60 60 градус тымныылар аастылар. Но син биир пока тымныы беһин беһин 5 градус турар бу неделя бүтүтүөр дылы. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриини түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн бу сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына этэбит, санатабыт як сүрбөтүөтточкору, ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар киирэн ааҕаарын. Онтон дьэ билигин салгыы эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтин ыйыытын истэбит. Хой, хас да дьыалаҕа тэҥҥэ ылсарга бэлэм буол, оччоҕуна эрэ былааҥҥын барытын ситиһиэҥ. Дьиэтээҕи түбүктэн ордон үлэҕэр болҕомтоҕун уурар уустук соҕус буолуоҕа. Биир түгэн киһи олоҕун уларытыан сөп, ону умнума. Соҕотох хаалан санааҕын сааһылан. Оҕус. Күн маҥнайгы аҥара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Бу кэмҥэ суолталаах боппуруостары быһаар, барыыстаах этиилэр киириэхтэрэ. Күн икки саҥарыгар чугас дьоҥҥун кытта алтыһарга тоҕоостоох. Игирэлэр. Бүгүн дьону кытта уопсай тылы булар уустук, мөккүөрдээх түгэннэр көстүөхтэрэ. Киксэригэ киирэн биэримэ, соҕотох үлэлээн үгүһү ситиһиэҥ, бэйэҥ астыныаҥ. Арак. Сарсыарда сибиэһэй өйгөр тустаах санаалар киириэхтэрэ, ону олоххо киллэрэргэ дьулус. Саҥа дохуот киллэрэр туһунан толкуйдар эмиэ киириэхтэрэ. Көмөҕө наадыйар дьоҥҥо илиигин уун, кэлин эйигин эмиэ абырыахтара. Хахай. Үлэ өттүгэр сайдыыны түстүүр сонуну истэн өрө көтөҕүллүөҥ. Чугас дьоҥҥор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн бэйэҥ астыныаҥ. Кыыс. Эрдэ эйигин өйүүр, көмөлөһөр дьонуҥ утары баран киритикэлиэхтэрин сөп. Бу дьон саҥатын ылынаргын ылыммаккын бэйэҥ билэҕин. Ол эрээри сыһыаҥҥын буортулаабатыҥ ордук. Күн икки саҥаргар ахтыбыт дьоҥҥун кытта көрсүһүөххүн сөп. Ыйааһын. Эрдээх хайбатах ымпыктаргар-чымпыктаргар бүгүн болҕомтоҕун ууруоҥ. Кыраттан санааҥ түһэ сылдьар буолуоҕа. Ол эрээри чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ. Саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Скорпион. Үлэни дьыаланы атын кэмҥэ көһөрбөккө, тута ылсарга, быһаарарга дьулус. Кэрэхсэбиллээх түгэннэр саҥа саҕахтары арыйыахтара. Киэһэни холкутук атаар, сылааҕын таһаар. Охчут. Быһаарыныы ылынаргар ыксаама, быстах санааҕа ылларыма. Үп-харчы өттүгэр табыһа суох күнүннэ. Улахан атыылаһыы оҥорботуҥ, араас өҥөннөн туһамматыҥ ордук. Эрдэ сатыспатах дьоҥҥун кытта уопсай тылы булуоххун сөп. Чубуку. Холку майгыгын ыһыктыма, чугас дьоҥҥуттан көмө көрдүүртэн куттаныма, үөрэ-көтө илиилэрин уунуохтара. Көрүлгэн. Күтүллүбэтэх түбүктэр үөскээннэр былааҥҥыттан халыйыаҥ, үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буол. Быстах санааҕа салайтаран харчыгын барытын сүтэриэххин сөп. Үлэ өттүгэр ситиһиилэр күүтэллэр. Балыктар. Дьон сүбэтэ-амата, хомойуох иһин, бүгүн туһалыа суоҕа, онон бэйэҥ эрэ санааҕын иһит. Үлэҕэр айымньылаахтык сыһыаннастаххына түргэнник үмүрүтүөҥ. Күн икки сыҥарын холкутук атаар, сынньан. Сулустарбытыгар махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэр тэттик сонуннарга эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа, аан дойду араас сонуннарын билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт. Онон бу түгэҥҥэ тэттик сонуннарбытын кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин уонна соҕуруулуу илин улуустарга тымныы күн-дьыл тохсунньу сүрбэ күнүгэр диэри туруоҕа. Гиннес рекордун кинигэтигэр сир үрдүгэр саамай кырдьаҕас киһини киллэрдилэр. Испанияҕа олорор Мария Браньяс Морера 115 саастаах эбит. Санкт-Петербург куоракка тутулла сылдьыбыт аэрозольнай баллоннартан саҥа велосипед тохтобулларын оҥордулар. Австралия Квисленд штатыгар историяҕа саамай улахан баҕаны буллулар. Кини икки сылай хэттэ киилэ ыйааһыннаах эбит. Арассыыйа киинэтин саамай үрдүк дохуоттаах хартыыната Чебурашка биир нэдиэлэ иһигэр өссө миллиард кэриҥэ солкуобайы хомуйан, уопсай көрдөрүүнү 5 миллиард солкуобайга тириэртэ. Казахстан бастакы президенэ Нурсултан Назарбаев сүрэҕэр суһал эпэрээссийэни ааста уонна дойду национальнай сүрэх-тымыр балыыһатыгар эмтэнэ сытар. Саха сиригэр 2023 сыл атырдьах ыйыгар метеор 120 ыр дьону тиэйэр уу аала кэлиэҕэ. Дьокуускай куорат аэропордуттан көтөөччүлэр бу күннэргэ эрэйдэннилэр. Хойуу тумантан сылтаан көтүөхтээх рейстэр тардыллаллар. Саха сирин үрдүнэн олунньу бастакы күнүгэр 2023 сыл саамай сырдык кометата ааһыаҕа. Дьокуускайга 2023 сылга олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагырааманан иитээччигэ уонна худуоһунньукка анаммыт сквердэр тутуллуохтара. Аан дойду үрдүнэн саамай кырдьаҕас ытынан 23 саастаах Чихуахуа породалаах Спайк диэн ыт ааттанна. Аляскаҕа сэдэхтик көстөр маҥан табаны буллулар. Зоологтар этэллэринэн, кини тыйыс айылҕаҕа уһуннук олорбот диэн бэлиэтииллэр. Оттон тайах муоһа хайдах түһэрий Канада булчута эриэккэс көстүүнү квадрокоптерга уһулан бэрт кадр хаалларда. Дьэ кырдьык судургу баҕайытык быраҕан кэбиһэр эбитчи бэйэтин. Онно кэбитин эмиэ холобура бу бэҕэһээ саҥардыы көрбүтүм. Бу булчут били кыайан тинник кадр устубатаҕа буолар холобура элбэх киһи дьон-сэргэ оҕо даҕаны билиэ суох эбит. Онтон бу курдук тэттик сонуннары биһиги күннэтэ көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Биһиги WhatsApp нөмербит үлэлии турар, эҕэрдэ тиийэн кэллэ дии. Эҕэрдэлэр да киирэллэр, сонуннар да киирэллэр. Ол курдук, Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгэ 2022 сыл Россияҕа наследство республикаҕа Ийэ сыла улууска сэрии тыыл бэтэрээннэрин сылын түмүктүүр тэрээһинэ 13 киһилээх делегациянан баран көхтөөх кыттыыны ылан үөрэн-көтөн кэллибит диэн быһастырда Кэбээйи улууһун Ситтэтиттэн ыыталлар. Дьэ бу курдук олус үчүгэй тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ сонуннаах буоллаххытына үллэстин, эҕэрдэлээх буоллаххытына эҕэрдэҕитин ыытын, оччоҕуна оттон биһиги хайаатар даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит диэн туран биир эҕэрдэни ааҕабыт. Оҕобутун сиэммитин Афанасьева Виолеттаны сэттэ сааһын туолбутун эҕэрдэлиибит, туйгун үөрэҕи куруук үөрэ-көтө сырыт, доруобай дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт Чурапчыттан ийэҥ, аҕаҥ Болтоҥоттон эбээҥ, эһээҥ, Бүлүүттэн эбээҥ Анна диэн суруйаллар. Салгыы реклама. Мэлдьэхсим олохтоохторун уонна төрөөбүт дойдум Моорук Мэҥэ Хаҥалас улууһун бары билэр Сахабыт сирин үтүө-мааны дьонугар эҕэрдэ буоллун! Мин маабын Андрей Хмаровын, чугас дьоннорбун, таастарбын, эбээбин, эһээбин. Кинилэргэ доруобуйаны баҕарабын. Эҕэрдэ итии истиҥ мин билэр дьоннорбор, бастатан туран Таатталарга, икки кыргыттарбар уонна чугас дьүөгэлэрбэр. Бары этэҥҥэ буоллун, доруобай буоллун. Поздравляю всех с наступившими праздниками, с китайским Новым годом, с, ну, с прошедшими праздниками Новым годом, Рождество. Вот. Күндү сахам дьонун ааспыт бырааһынтарынан диэххэ эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох буолун, главное доруобай буолун. Туох диэххэ атын төрөппүттэрбин, бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрбин, туох баар аймахтарбын, доҕотторбун, коллегаларбын диэххэ барыларын эҕэрдэлиибин уопсайынан. Мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бииргэ үлэлиир коллегаларбын, төрөппүттэрбин, кэргэммин, оҕобун. Уонна баҕарыам этэ эһиэхэ туох баар кэрэни, саҥа доруобуйаны, уонна уһун дьоллоох олоҕу. Дьоллоох буоллуннар, үптээх харчылаах буоллуннар, үчүгэй үлэлээх буоллуннар. Ийэбин то вообще аҥардалыыбын, баҕалабын доруобуйаны, үлэтигэр ситиһиини, уонна чугас дьоно баҕа этэҥҥэ буолунна. Оҕобун, уолбун, сиэммин, уонна бу чугас дьоннорбун чисто бу хаҥа үүммүт сылынан барыларын доруобай буолунан главное. Уонна ким үөрэнэр үөрэхтэригэр, үлэлэри хамнастарыгар барыта ситиһиилээх этэҥҥэ буолунна. Отору бу кыһыммыт тымныыбыт ааһыаҕа кыратык тылыйа түстүннэр. Күндү дьоммун, Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээн нэһилиэктэрэ олохтоохторун барыларыгын бүгүн үүммүтүнэн тиистиҥ арды тылбын тиэрдиэм. Оннуттан ааспыт түргэнник кэлэ хоробута буоллар, тымныы аһара уһаата, эрэнэ күүтэбит бу сылаастык күннэри. Дьэ бу курдук Дьокуускай куораппыт олохтоохторун санааларын иһиттибит, олус үчүгэй. Азия норуоттарыгар ый төрдүс эргиирэ саамай дьоллоох сылынан буолар эбит. Былыргы номох кэпсииринэн төрдүс бэлиэнэн хоруолук эбэтэр куоска дии. Онон үмит 2023 сылга бу икки кыылы баһылыы күһүлүү тутуохтаах гороскопка маннык икки кыыл 60 сылга биирдэ түбэһэр эбитчи. Ол эбэтэр бу иннинэ маннык түгэн 1903-1963 сыллардаахха тосхойбут. Сахалар куосканы сөбүлээн иитэбит, хаһаайыттарыгар дьолу ситиһини түстүүр бэл эмтиир күүстээхтэр диэн итэҕэйэбит. Биллэр спортсмен Сардаана Трофимова куоскатын туһунан биһиги устар бөлөхпүт сырдатар. Көрөбүт. Марафоҥҥа Арассыыйа биэс төгүллээх чемпиона Сардана Трофимова дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ 2016 сыллаахха куоска оҕотун булан турардаах. Пааспарынан Маркиза, онтон таптал аатынан Мася диэн сүрэхтээбитэ. Маҕаһыын иннигэр олорор этэ. Аны көрөн бараммын сразу таптаспытым. Уонна олох маҕаһыын үлэһиттэн киирэн ыйыппытым бу ким куоската инде. А ылыххытын хөп хаһаайына суох куоска диэбитэ. Кып-кырачаантанна. Күүскүнэн тугу да гынаттарбаккын, холобура, атын куоскалар аһылык туһугар команда оҥорор, ини бүппалахтана олох оннук им буолбатах. Бэйэтэ билэринэ сылдьар, бэйэҥ күүскүнэн ылаҥҥа атахтаппаккын, атахтыан барда бэйэтэ кэлэр, атахтыан баҕарбата бараалар, арый улахамсык оҕус харагдылла куоска. Холуру ынара хиэннэрбин иин көрө барабы, хоно барарбын аһалыгын иин кутан барытын бэлэмнээн барам бу. Ону сылдьар бэйэтэ бэйэтигэр. А так киһи кэллэ даҕаны уже тэһийбэтэ биллэр, сүүрэн кэлэр ааҥҥа. Аас звонок тыаһа даҕаны кытары эрдэттэн кэлэн онно кэтэһэн олорор. Хайаан да кэлбит киһини булгуччу көрсүөхтээх. Аны ол көрсүбүт киһи маннык имэрийиэхтээх кинини имэрийбэтэхтэринэ уже батыһа хаһан имэрийиэхтэрэ дылы. Яҕны батыһа Уһун унньуктаах дьарыкка күрэхтэһиигэ сылдьар кэмҥэ куоска Сардаана ийэтигэр Мария Ивановнаҕа хаалар. Мася бэрт боростуойа суох майгылаах суунарын абааһы көрөр, бэл күнүүһүт эбит. Ол да буоллар олус истиҥ, чугас доҕор. Диетэтин көрүнэр, аһын барытын нэлбэрийэн кэбиспэт, йогурту, мороженайы таптаан сиир. Бэйэтин бу дьиэҕэ толору бырааптаах королева курдук сананар. Биир соҕотох кириэһилэ баарын баһылыы-көһүлүү тутан, бу мин миэстэм диэн хаһаайкатыгар тута биллэрбит. Биир бириэмэҕэ бэйэм кытта илдьэ барар этим сбордарга, доҕор гына. Наһаа үчүгэй сылдьар курбута олох хаһаайына айанныыр киһи буоларын билбит курдук олох ынырык спокойно игин. Эрдэ билет броньугун месте самолетка. Салон иһигэр үс эрэ кыыл баар буолуохтаах. Ону броньнаан баран билеттин ылабын, ону арай кэлбиппэр мин броньум отменяйданан хаалбыт эбит, ону миэхэ биллэрбэккэ хаалбыттар компания. Ол онно стресстаабыппыт, онно ол полету чахадара уже Мася буотах баҕайытык кэлбитэ ол иһин ичэн оҕом хордон бүтүөххэ диэмин уже идьэ барбаппыт. Сардаана сүгүрүйээччитэ худуоһунньук Олег Титов таптыыр куоскатын Масяны уруһуйдаан бэлэх ууммута хоско дьоһун миэстэни ылан турар. Үс дьүһүннээх куоска дьолу түстүүр диэн этэллэр. Холобура сборна садьаммын идьэ садьарытым дии. Маны көмөйүм ыдьааргыммытын чувствуйдаатахпына, хат как будто кини эмиэ чувствуйдуур курдук маннык түөспэр кэлэн олорор этэ. Очоно үтүөрэн хаалар курдук. Баҕар бэйэм бэйэбин внушайдыырым буолуон Наһаа күскэ ахтабын Васябын. Так себе дьи кэлбэккэ инди хандыыбын онтон эчи барахсаны айыңа соһуом мин дип. Хим бир хим бир коско булабына. Ча хайдагара оннук таһаарабын бу масин ахтарбын иин. Уһун тыыннаах сүүрүк кыыспыт Сардаана кыайыы кынаттаах ситиһии ситиилээх сылдьарыгар куоската Мася хаһаайкатын араҥаччылыы харыстыыр сырыттын. Юргена Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Атын олус үчүгэй куосканы Бэйэтэ оҕо курдук дии. Бэйэтэ олох оҕо курдук. Маны курдук биһиги дьиэ дьиэлэрбит кыыллара биһигини өрүү эмтии, көрө-истэ, араҥаччылыы ырыттыннар диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Биллэн турар, куоска ыт биһиги доҕорбут буоларын эмиэ умнумуоххайын. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барабыт Арассыыйа билимнэрин академиятын сахаттан бастакы академига биллиилээх учуонай, техническэй билим доктора, профессор Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэр физико-техническэй лиссиэй төрүттэммитэ 30 сылын бэлиэтиир. Бу үөрэх кыһата республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээҕинэн биллэр бэлиэ күнүнэн биһиги бүгүн сарсыарда устуудьуйаҕа ыалдьыттары ыҥырдыбыт, билсэбит. Ол курдук Агафья Иннокентьевна Протопопова физико-техническэй лицей саха тылын уонна култууратын учуутала үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Юрий Николаевич Романов физико-техническэй лицей информатика учуутала үтүө сарынан. Агафья Иннокентьевна, Юрий Николаевич өссө төгүл үтүө сарданан үбүлүөйдээх ылгытынан тиксинник эҕэрдэлиибит. Дьытта бастан туран лицейгыт историятыттан кэпсээн аһарыахха. Үтүө сарданан биһиги үөрэхпит кыһата 1993 сыллаахха тэриллибитэ. Ан бастаан Саха Турецкай Анатолийскай колледж диэн аттанар этэ. Манна Турцияттан туора учууталлара кэлэн үлэлээбиттэрэ. Уонна колледжпыт колледж сүрүн уратытынан уолаттар эрэ үөрэнэллэр этэ. Аан бастаан. 10 сыл оннук үлэлээбиттэрэ. Онтон 2003 сыллаахха физико-техническэй лицей аатын ылан күн бүгүнүгэр дылы үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии олоробут. Лицей үөрэнэрий? Лицейбитигэр 428 оҕо үөрэнэр. Бу билигин. Билигин аха. Онно биһиги лицейбит сахаттан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатынан сүгэринэн киэн туттабыт. Оттон билигин ситиһилэри Юрий Николаевич сырдатыаха. Юрий Николаевич, бу лицей ситиһилэрин сырдатыахха. Сыллата олимпиадаларга, конференцияларга олус элбэхтэ кыттаҕыт, онуттан салайааччы да оруолу улахан буолуохтаах. Сылтан сыл аайы ситиһилэри бээн иһэллэр, гастыгахтан аастахха манныктар холор биһи Россия Академиятын наукатын оскуолаларын иһигэр киирэбит. Ону таһынан биһи Россия 100 бастыҥ оскуолаларыгар Илин Уһук Илин федеральный округ сүүрбэ бастыҥ оскуолаларын иһигэр киирэбит. Ону таһынан биһи 2019 сыллаахтан олус таһаарыылаахтык экономика үрдүк оскуолатын кытта бу научно-исследовательский институту кытта партнерскай сыһыаҥҥа сүрдүү үлэлиибит. Ону таһынан биһи үөрэхпит кыһата Ил Дархан гранын бастыҥ үөрэх кыһата диэн гранын ылан турардаахпыт. Точка роста инновационная программа күрэҕэр кыттаммыт IT-школа аатын сүгэбит. Үөрэнээччилэр төһө ситиһиилээхтэрий, көрдөрүүлэрэ хайдаҕый олимпиадаларга? Атын ситиһиилэр элбэхтэр. Икки хайыска биһиэхэ баар буоллаах. Олора предметинэн үөрэхпит хайыската, олимпиадалар бу уонна эбии үөрэхтээһин. Бу мин бэлиэтиэм этэ бу икки хайысха биһи олус таһаарыылаахтык үлэлиибит. Ол курдук сыллата биһи холобура география учууталбыт, экономика учуутала Леонид Владимирович Подвигин оҕолору бу дойду үрдүнээҕи предметнай олимпиадалар суперфиналларга илдьэр. Үстүү хастыы ол сыл аайы барар. Сыл аайы, сыл аайы. Бу улахан ситиһии. Улахан ситиһии. Атын эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһи араас таһымнаах конференцияларга, конкурстарга кыттабыт. Ол курдук бу ыраах барбакка, ахтыбакка ааспыт сылга биһи оҕолор бу Ираҥҥа тиийэ баран научнай күрэхтэһиигэ кыттыбыттара. Ону таһынан бу «Шаг будущее» диэн научно-практическая конференция таһааралахтык кыттабыт. Ону таһынан ити олимпиадаларбытыгар эмиэ хаста хайысханан география таһынан математика, информатика, атын да предметтэргэ эмиэ таһааралахтык кыттабыт. Лицейгэ уопсайа бу физика уонна бу технология өттүнэн ордук болҕомтону уурар буолуохтааххытчы. Атын оннук биһи академик Ларионов аатын сүгэр буоламмыт ити хайыска улахан туохпутун болҕомтобутун уурабыт. Онтон иһин биир атын да хайысхалар бааллар биһиэхэ оҕолор бу иллэрээ күн оҕолорбут Белая ладья шахмат турнира кыайдылар. Куоракка инньэ гынан республика киирсэр буоллулар. Онтон военно-патриотическая школа бу хайысха биһиэхэ күүскэ барар бу кэлин сылларга олорбут минар инне истиилээтик кытталлар. Холобура биһиги айылханы харыстааһыҥҥа сүүрбэ чыһыл үлэлээн кэллибит. Ураты кэрэ айылхалаах кэнкэмэҕэ экотропаны бырайыгы үлэлэтэбит. Ол иһин Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэймэҥ, биһиги салгыы кэпсиэхпит бу тиэмэни. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыалдьыттардаах олоробут, ол курдук физико-техническэй лицей үбүлүөйдээх 30 сылын бэлиэтиир бу иитинэн биһиэхэ Агафья Протопопова уонна Юрий Романов кэлэн олороллор. Отути үөрэх үтүө сарсыардан өссө үөрэх чааһыгар ити тохтоон ааспыппыт реклама нина онуоха дьэ бу эһиги лицейгитигэр саха тылын уонна литературатын үөрэтии чааһа хайдаҕый? Аха, биһиги саха тылын бу лицейбитигэр хара халлыаттан үөрэтэбит. Предмет быһытынан ол курдук урут турактар бар эрдэхтэринэ түөрт тыл үөрэтэллэр этэ оҕолор. Саха тыла, нуучча тыла, турак тыла уонна англия тыла. Онтон билигин физико-техническэй лицей буолан олороммут үс тыл үөрэтэбит. Саха тыла, нуучча тыла уонна англия тыла. Оҕолорум сылын аайы ситиһиилэрэ элбээтэр элбээн иһэр, кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Ол иһин ол курдук холобура олимпиадаларга, научнай практическай конференцияларга, уусуран ааҕыларга сүрдээх үчүгэйдик, үрдүк ситиһилээхтик кыттабыт. Холобура, бири этиэх баарым, холобура, Сибиир уонна Илин округ, Илин, Уһук Илиҥҥи округ төрүт тыллар олимпиадаларыгар үөрэнээччим Иевлев Айсен бастакы миэстэни ситиспитэ былырын холобура. Махтал. Манна булана көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Лицейгэ хастарыттан киирэллэрий, туох ирдэбиллээхтэрий диэбиттэр. Лицейбитигэр буланы бэһис класстан ылабыт. Оҕолору бэһис тылын биирис кылы үөрэнэллэр. Онно манна киирэргэ тургутук аһаллар. Тургутук кэнники. Тургутук. Үс сүһүөхтэ тургутук. Бу хотору бу хүббаҕас чыһылаҕа иккис сүһүөх буолар тургуту. Күһүн кыһын онно хаас буолар. Үс сүһүөхтэ тургуту конкурс наһаа элбэх. Онно холобур биһи лицейбит сайтыгар Сүүмэрдээн Төһө лицейгит кырдьык биллэн турар үгүс дьону таһаарбыт буолуохтаах, элбэх выпускниктаах буолуохтаах, билигин араас эйгэҕэ үлэлии хамсыы сылдьар биллэр суоллаах, ааттаах суоллаах дьоннор буоллулар. Онон выпускниктарга туһунан кылгастык ахтар буоллахха. Биһи выпускниктарбыт араас үөрэх кыһаларын бүтэринэн үлэлии сылдьаллар. Холобура, биир түгэни ахтан былырыын сайын туохха атырдьах ыйыгар Байконуртан Союз диэн ракета көппүтэ. Ол көтөрүгэр холоро биһи биир выпускникпыт Москваттан улахан космическай тэрилтэҕэ иһигэр антропология полетом олорбута. Ону таһынан мантан биһи выпускниктарбыт ити хайысханан дьарыктанар уолаттар эмиэ ити ракета стартын олох долгуйан көрбүттэрэ. Вот биһи оннук выпускниктардаахпын диэппин баҕаран. Кырдьык уонна бу. Үрдүк туохха тахсыбыт таһымҥа тахсыбыт специалистэр. Үбүлүөйгэ даҕаны бары түмсэ түһэр буоллаххыт. Уонна өссө түгэл эһигини үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибит 30 сыл диэн төһө даҕаны наһаа элбэҕи хуохта буоллар олус баай историялаах сыллар ааспыттара буолуо диэн уонна хаҥа оскуола хаҥа лицей тутуллуутун үөрэ-көтө кэтэһэбит. Бу онно болҕомто тардыллыаҕа, хайаан даҕаны диэн ис сүрэхтэнэринэбит. Оннотон инникитин эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт үөрэнээччилэргит. Махтал күнгүт ситиһиилээх буоллун. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сырдынан эһиги сонуннары көрөҕүт эфирга Алексей Степанов. Саха сиргер көмүһү хостуур компаниялар көрдүрүүлэрин улаатыннардылар. Барыллаан ағынан 4-6 тонна сир бая хостонуоға. Бу 2 сүүрбэ 1 сыл түмүгүнэн 4 тоннанан элбэх. Манны көрдөрүүнү Селекдар, Полюс Алдан уонна Нерюнгри металлик тэрилтэлэр производственный кыамталарын улаатыннарбыттарын түмүгэр ситистилер. Онтон республика 2019 сылга көмүһү хостооһуҥҥа аан бастаан дойду иһигэр үс регионугар киирбитэ. Ол курдук көмүһү хостооһун кээмэйэ 38 тоннаттан тахсыбыта. Бу көрдөрүүтүнэн Красноярскай кыраай уонна Магадан уобалаһын кэнниттэн үһүс миэстэҕэ бигэтик үктэннэ. Билигин Саха сиригэр сир баайын хостуур учаастак 794 сиригэр баар. Олортон 67 бырыһыаныгар промышленнай үлэ төрүкү ыытыллар. Аны бу учаастактартан 15 бырыһыаныгар сир баайын аһаҕас ньыманнан хостууллар. Кинини айдарыллыбыт быраас, үрүҥ халааттаах аанньал дииллэр. Опыттаах лор быраас Гаврил Неустроев бүгүн 70 сааһын туоллар даҕаны талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии сылдьар. Кини Тааттаттан төрүттээх Саха государственный университетын бүтэрэн 1980 сыллаахха Таатта балыыһатыгар киирбитэ. Ол кэннэ 1983 сылтан республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа үлэлиир. 40 сыл устата элбэх киһи кулгааҕын, муннун уонна күөмэйин эмтээн атаҕар туруорда. Аҥаардас биир күҥҥэ билигин биэстии алталыы операцияны ыытар. Ону таһынан ыарыһахтары көрөр, талан ылбыт быраас идэтин ис-иһиттэн сөбүлүүр. Ону тэҥэ иллээх коллективка үлэлии буолан күүһүгэр күүс эбиллэр, ону тэҥэ аныгы технологияҕа киирэн дьону эмтииргэ көмөлөһөр диэн юбиляр кэпсиир. 86, 88 сылларга ординатураҕа үөрэммитим Иркутскай мединститукка. Онно бэйэм Шантуров диэн профессорга кинилэр сүрдээх үчүгдүк практическай өттүнэн наһаа үчүгдүк миигин онно уһуйбуттара. Башы операцияларга үөрэппиттэрэ. Улахан операцияларга онкология өттүттэн инникene ол кэнниттэн манна кэлэн бараммыт онкологияҕа уонна улахан операцияларга улаханнык кыттыспыппыт элбэхтик. Билигин буоллаҕына бу отделение бэйэтэ улаханнык хайдан турар. Высокотехнологическай операциялары уже оҥорор буоллубут. Кулгаахха, күөмэйимгэ лазерный инструмент аппаратура иҥин хайынна. Эндоскопический барыта үчүгэй көстөр. Режиссер Любовь Борисова кэрэни көрбүт уус-уран киинэтин дойду араас куораттарыгар көрдөрөн саҕалыахтара. Олоххо буолбуту ойуулаан көрдөрөр драма улахан прокакка 96 күнүттэн тахсыаҕа. Москваҕа буолар көрсүһүүгэ көрөөччүлэри кытта киинэ режиссера Любовь Борисова уонна продюсер, сценарист кыттыыны ылыахтара. Бу киинэни айар бөлөх 3 сыл устата уһулан таҥан таһаарда. Кэрэни көрбүт хартыына номнуо кыһыҥҥы диэн ааттаах бэстибээлгэ үрдүттүк сыаналаммыттара. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ режиссер Индияҕа буолар киинэ бэстибээлигэр кытта барыаҕа. Аан бастаан киинэ премьерата зимний фестивальга буоллаҕа дии, декабрьга буолбута. Ол фестивальный показ буолар. Биирдэрэ көстүбүтэ, онтон бу сырыыга буоллаҕына российский прокат диэн хаҕалыныан иннигэр предпремьерные показы диэн буолар. Ол аата киинэбитин рекламалаан да диэххэ бу 5 күнү быһа хубурчу атын-атын кинотеатрдарга ырытыылаах, киинэ кэнниттэн кэпсэтиилээх көрдөрүүлэр буолаллар. Онтон Владивосток куоракка режиссер Дмитрий Давыдов Эдэр саас киинэтин көрдөрдүлэр. Киинэни көрөөрү биир дойдулаахтарбыт итиэннэ Владивостокка үөрэнэр саха студионнара муһуннулар. Бу киинэҕэ 20 сыл буолан баран төрөөбүт нэһилиэгэр төннөн кэлбит киһи туһунан ойууланар. Итиэннэ тыа сирин олоҕо, дьон сыһыана арылхайдык көстөр. Мустубут дьон киинэ бүппүтүн кэннэ санааларын үллэһиннилэр. Сахалыы киинэ көрдөрдөхтөрүнэ биирдэ да көтүппэккэ дьон. Уонна бүгүн эмиэ бу Эдэр саас диэн киинэни көрдүбүт. Уопсайынан тон ыарахан баҕайы киинэ, ол гынан баран мээнэ киһи өйдөөбөт тиэхпин баҕарабын. Үчүгэй батыс кыһыны көрдөрбүттэр, тымныыга устубуттар, онон хайдах эрэ бэйэн дьиэҕэр сылдьар курдук кыратык кытта маннык ощущение үөскүүр. Вот. Онно Саха сиригэр саха киинэлэрин манна ыраах куораттарга көрдөрөллөрө олус үчүгэй. Өссө элбэх киинэни аҕалаллар этэ оттон үөрүүнү кытта эмиэ сылдьыам этэ. Ыйтарга зал барыта тоҕус толору, куһаҕана диэн 2 эрэ күн буолла. Оттон өссө да сахалыы киинэни аҕалаллар эбит буоллар. Манан бу чаастааҕы иһитиннэриини түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан, оттон бу сахалыы сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, көрбөккө хаалбыт буоллаххытына, yak.ru уонна НВК онлайн сайтпытыгар киирэн сиһилии көрөөрүҥ. Онтон бу тохсунньу томороон тымныытын аахсыбакка, тымныыны тымныы диэбэккэ, чэпчэки атлетикаҕа өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан бастыннар күөн көрүстүлэр. Дьэ бу сымсалар, сыыдамнар күрэстэригэр биһиги биир идэлээхпит суруналыыс Баһылай Посельскай сырытта көрүөххэ. Тохсунньу 14-15 күннэригэр Дьокуускайга Триумф спорт уораҕайыгар чэпчэки атлетикаҕа республика кыһыҥҥы чемпионатыгар 20 улуустар уонна районнар баһыйдара бу күннээхэ ким ордук бэлэмнээҕин быһаарыстылар. Ольга Белова Ленскэй 6 метр иһиргэ сүүрүүгэ, Ян Захаров Амма 400 метрэҕэ, Щетников Роман Нерюнгри 800 метрэҕэ, Илья Щепков Дьокуускай 6 метрэ мэһэйдээх сүүрүүгэ, Елена Бурнашова Мээ Хаҥалас 3 километргэ сүүрүүгэ, мас тардыһыытыгар аан дойду үс төгүллээх чемпиона Дмитрий Попов Уус Алдан дьаадырынан Нига чемпионнаатылар. Бороҕоннооҕу Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын кыайыылаахтара иккилии көрүҥҥэ бастаатылар. Уус Алдантан кыттар Ленинскэй быһыйа Валентин Иванов 60 метрэҕэ уонна 200 метрэ сүүрүүлэргэ кэнники сылларга иннин биэрэ илик. Онно электронный хронометраж. Бэ 6 метраҕа 7.04 ручнойга тэҥнээтэххэ эбэр дибити. Скорость звука эгин. Мантык буоллаан электроника ташкынныгна сразу звук тыаһаан хаҕалаатын кэннэ сигнала түргэнник кэлэр. Көрдөрүү үчүгэй. Все прошло отлично. Подготовка нормально идет своим ходом. Готовимся на лето. Я думаю, все будет хорошо и летом. Результатом доволен, нет? Да, я доволен. Как бы бежали особо не на время, а на так, тактика в основном была. Тактически. идет самостоятельно или кто-то тренирует? Тренер? Я сам тренер Нерюнгринского района по легкой атлетике. И сам себя готовлю, и свою команду Нерюнгринскую тоже готовлю. Дьокуускайтан Диана Даська 200-400 метрэҕэ, Мииринэйтэн Регина Кулагина 800-кэ уонна балтараа тыһыынчаҕа, Мэҥэ Хаҥаластан Константин Драгунов балтараа тыһыынчаҕа уонна үс километргэ Сахалыы оонньуутун маастардара Хаҥаластан Валерия Олесова уонна Мэҥэ Хаҥаластан Игорь Скрябин уһуну ойууга уонна үстэ төхтөрүөн ыстаныыларга бастаатылар. Длинам эбиллибитэ былырыын. Ол иһин дьарыкпар наар длинаҕа акценныһыттаҕым дии. Эттэ метр төһө рекорд? Эттэ төрдүн. Бороҕоҥҥо астаммытым. Ол иннинэ Мэ Хаҥалас чемпионатыгар ыстана сылдьыбытым. Эттэ биэһин биири. Ол ааллыбап була. Улуусунай күрэхтэһии була. Тройной дьигинэн дьарыкка улаханнык оҥорбоппун Үксүн длиналаан тахсабын ба. Уонна хэниэ хааллаҕына Индия курдук тройной кыратык оҥоробун. Уһун ойууга маастары солоруохха сөп этэ буолла. Аа, оттон Төһө сантиметр хаалла диэбит? Тө хүббэ. Хүббэ сантиметр. Дьэ быйыл ону атаакалыыр буолла. Наантан холонон көрөбүн бу бир. Хайыҥҥа дылы. Сезон начался довольно удачно. У нас были соревнования по якутским прыжкам до, ну, в прошлом году, получается. И я также занимала первые места. Результатами довольна, нет? Ну, если честно признаться, не до конца довольна, но, в принципе, пойдет. Тренировка у нас входит отдельные дни, то есть какой-то день мы бегаем спринт, какой-то день делаем технику, какой-то день качаемся, ну и так далее. Все по плану. Все по плану. Түөттэ икки сүүстээх эстафетаҕа дьахталларга уонна эр дьоҥҥо университет быһыйдара кыайыылары ситистилэр, Чурапчы, Амма хамаандалара миэстэлэстилэр. Бастыҥнар бу ый бүтүүтэ Дальний Восток чемпионатыгар сахалар иһэрин чиэһин көмүскүөхтэрэ. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго анаан Тооку мин сөбүлүүр ойуулугум диэн уруһуй күрэҕин биллэрэр. Кыттааччы уруһуй ханнык баҕар ньыматынан сөбүлүүр дьоруойун уруһуйдаан ыытар. Үлэлэри тохсунньу сүүрбэ сэттис күнүгэр диэри күнчээн собачка mail.ru электроннай аадырыспытыгар толору ааккын, уһуйааҥҥын, оскуолаҕын суруйан ыытаргын күүтэбит. Кыайыылаахтары олунньу бэһис күнүгэр билиэхпит. Уруһуйдуур дьоҕургун киэҥ эйгэҕэ көрдөр уонна Тооку ойуулугу бу сигэннэн киирэн көр. Онон күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр, оҕолоргут уруһуйдуур дьоҕурдарын сайыннара таарыйа бу күрэххэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Онтон кылгас реклама кэнниттэн биһиги устуудьуйабытыгар сотору кэминэн ыалдьыттар баар буолуохтара. Кинилэр бүгүҥҥү сарсыардаҕа эрчими эбиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уоннаттан эһиги эмиэ олорон хаалбакка кинилэри кытта бииргэ үҥкүүлэһээриҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Дьэттон той Кэрэ бэлиэ Сунтаар улууһун Туойдаах диэн нэһилиэгэр биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата уонна дьэ бу кинилэр олохторун-дьаһахтарын сиһилии билистэ. Көрүөххэ. Сунтаар сэлиэнньэтиттэн сүүрбэ килэмиэтирдээх сиргэ сытар өрүс уҥуор олохсуйбут түөлбэҕэ Туойдаах нэһилиэгэр ыалдьыттаатыбыт. Нэһилиэнньэ ахсаана 174 киһиэхэ тиийэр, үксэ эдэр ыччат эбит. Дойду ытык кырдьаҕаһын 85 хаарыгар сылдьар Иннокентий Гаврилович Аввакумовы көрсөн нэһилиэнньэ историятын сэгэттибит. Буунтаар диэки хайысхаҕа бу Туойдаах түбэтэ диэн дьэ бу кииннэнэн бүгүн олоробут. Биһиги дойдубут оттон былыр-былыргаттан үрэхтэринэн, алаастарынан, тыаларынан тарҕанан олорбут биирдиилээн ыаллар буоллаҕа дии. Бу уһун тааһа киирэргэ отоһуолуу суоһардаҕына туойдааҕы 2 километр өссө ааһа диэри туой буор. Киһи атаҕар олох буганын ыһыстаайдьар, ыстаҥныы сылдьар. Туой буорда. Ол иһин былырга былыр дьэтини хөпкө ааттаабыттар. Туойдаах диэн. Ыһыллыы кэмигэр нэһилиэнньэҕэ ийэ кэриэтэ истиҥ, сылаас сыһыанынан олохтоохтору бүөбэйдээн сүүрбэ сыл устата баһылыгынан Маргарита Васильевна Прокопьева үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларыгар Туойдаахха суол баар буолуутун туруорсан, күн бүгүн олохтоох дьон сынньалаҥнык айанныыллар. Аҕыс оҕо иһирэх ийэтэ, үгүс сиэн уонна хос сиэн тапталлаах эбэтэ үлэлээбит дойдутун күндүтүк саныыр. Нэһилиэгим олохтоохторо мин оҕолорум курдук буолар эбит. Холобура, бу ийэ киһиэхэ ото эр киһи баһылыктар билбэппин эрээри, мин холобура ийэ быһыытынан олоннук туохтаам. Холобура, мин биир эмэ киһим хайдах эрэ олох таҥаһаба куһаҕан ийэн курдук буоллаҕына бу оҕо хайдах бу маннык оччотоһуох таҥастаайын эбит маннык таҥас хата оҥоро буолуо дуо диэн оннук биһи ийэлии оннук кыһаллыгас эбиккин. Миэхэ хаамай ото күндү туох диэн мин дойдум дьоно үчүгэйдик байылыаттык бэйэлэригэр сөптөөхтүк олороллоругар диэн үлэлээбитим. Аҕыйах эрэ хонуктааҕыта Туойдаах дьаһалтата нэһилиэнньэҕэ анаан диэн саҥа тыраахтыры сүүрдэн аҕалла. Бу мин кэннибэр тыаһыы турар. Онтон олохтоохтор сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыраллар, сүөһү, сылгы көрөн ииттэн олороллор эбит. Туойдаах нэһилиэнньэтин улахан аҥара түөрт уонугар диэри саастаах эдэр дьон буолар. Билигин Туойдаахха аҕа баһылыгынан Михаил Николаев үлэлиир. Эдэр эрчимнээх баһылык инники көрүүтэ киэҥ, нэһилиэнньэ сайдыытын туһугар күннэтэ туруулаһар. Туойдаах нэһилиэгэ уопсайынан хүрүннээн дьарыкпыт диэн ото олохтоохтор дьарыктара ынах сүөһү сылгы иитээһинэн дьарыгырабыт. Уонна то элбэх талааннаах дьоннордоохпут манна муус тоҥоһук буоллун, флейтаҕа ыллыыр буоллуннар. Бу хаамай хүрүн боппуруоспут олох маҕаһыын этэ, ол олохтоохторбут Һунтаартан киирэн атыылаһанан олорбуттара бордуукталарын хас күн аайы киирэн. Уонна то быйыл ото социальнай управление улуустааҕы туох нөҥүө үлэлэһэммит бу эдэр урбаанньыт туойдаах нэһилиэнньэ олохтооҕо маҕаһыын арынна. Онно то бу олохтоохтор үөрүүлэрэ олох үгүс. Эйэҕэс эдэр ыччат чуумпу нуурал сири сөбүлээн, дьиэ-уот туттан оҕолонон түөлбэ сайдыытын түстэһэр. Түөрт оҕолоох эдэр ыал ийэтэ Ольга Кудряшова соторутааҕыта Милена диэн ааттаах маҕаһыын арыммыт. Кэргэним Дмитрий Михайлович диэн. Ото биһи бу маҕаһыыммыт нарын арбытыгар күһүҥҥэттэн былааннаммыппыт. От уонна арынарга социальнай көмөннөн поддержкалааннар арыммыппыт. Кэргэним түргэн соҕустук күһүнү тутутоххон социальнайдар көмө биэрэннэр хата оборудованиебытын ыллаттаатыбыт. Онон ото кэннигитин онно инникитин өссө хайдан иһиэхпит бу диэн эрэллээхпит. Атын булан Милена диэн ааттаатыттым. Аха, кыра кыыһым аатынан. Үтүө үлэһит ыччаттардаах, ытык туойдаах нэһилиэгэ дьонунан-сэргэтинэн баайын илэ харахпытынан көрдүбүт. Үгүс ытык дьон олорон ааспыт. Билигин эдэр түөлбэ өссө кэҥээн, сайдан, инники кэскилэ түстэнэ туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Туойдаах. Сунтаар улууһун Туойдаах нэһилиэгин олохтоохторугар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит бу курдук нэһилиэккэ төрүү, үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турдун, үгүс элбэх ситиһиилэринэн эһиги олохтоохторгут, чуолаан ыччаттар үөрдэ-көтүтэ турдуннар. Уонна Сунтаартан кырдьык олус элбэх талааннаах дьоннор тустарынан маннык сюжеттары биһиги көрөбүт, сэргиибит, уонна оттон улуус сайдарыгар баҕарабыт. Ото кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэбиттии бу биһиги тохсунньу тоһуттар тымныыбытыгар 56 кыраадыска дьэ куйаар ситимигэр далбар хотуттар тымныыны тымныы диэн аахсыбакка үҥкүүлүү сылдьалларын көрбүт буолуохтааххыт. Батсаабынан даҕаны тарҕанна киэнник ол ролигы көрөн аһарыаххайыҥ. Дьэ бу видео ааптардара, бу видеоҕа дьоруойдара биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар бүгүн билсэбит. Ол курдук танцевальный микс диэн клуб чилиэттэрэ уонна салайааччыта ыалдьыттыыллар Марина Кузьмина, үтүө сырданан, Роза Старкова, үтүө сырданан, Ольга Григорьева, үтүө сырданан. Бу кабарыгытыгар ыҥырыыбытын ылына кэлбиккитигэр эһиэхэ махтал уонна дьэ кырдьык эһиги сирэйгитинэн хараххытынан даҕаны буун күүгүтүнэн даҕаны көрдөххө олох олоххо тардыһыылаах эппиккэ диэри куруук үөрэ-көтө сылдьар ис сүрэххититтэн эрчимнээх дьоннор буолаҕыт уонна дьэ Марина биһиэхэ хас понедельник аайы кэлэн фитнес көрдөрөөччү, зумба хамсаныыларын көрдөрөөччү. Аха, манна дьэ көрөөччүлэрбит күннэтэ кэтэһээччилэр, хаһан үҥкүүлүүбүтүй, зумбалыыбытый, этно үҥкүүнү үҥкүүлүүбүтүй диэннэр күүтэллэр. Онуоха дьэ эн бэйэн үҥкүүнэн дьарыктаммытын ыраатта, билигин бу кэнники фитнес тренеринэн дьарыктаһыдьаҕын дии. Хайдах саҕалаабыккыный, үлэн туһунан кылгастык кэпсээтэххэ. Ыраатта 17 жыл боллур. Аан бастаан оздоровительный гимнастика колонетки диэн хаҕалаабытым. Онтон дьэ утуу-субуу атын хайысхалары эбэн испитим. Ол быһыгар ол танцевальный микс зумба голд диэн ааттанар этэ. Онто те санкциялаан кээстилэр. Бу зумба диэн тылы туттуман диэн. Ол иһин бу буквально хайыл кентен аатын эруларыттым танцевальный микс диэн. Аха. А так стиль форма хааллаҕа дии. Борустуой чэпчэки хамсыыннардаахтар. Ол иһин бары холобура ыарырҕаппакка үҥкүлүөхтэрин, хамсаныахтарын Билигин клубтааххын, дибээн үҥкүү клубтааххын, онуоха дьэ бу ол дьоруойдара тахханнар үҥкүүлүү сылдьаллар дии, тымныы тымныы гына. Нырык элбэх эбиккит Уопсай бу клубкар төһө элбэх киһи дьэрий? Клубпар уопсайынан 300-тан тахха киһи сылдьар. Бу видеоны төһө уһуннук устубуккутуй? Таһырдьа. Киирэн, это киирэммит иттет дебитче таххамдатты. Улаханнык тамадахпыт. Туах даже итиргээбиппит. 56 градус. Бэлиэтээн этиэххэ. 56 градус. Бу манна таһырдьа эппикэ диэри киһи хаамарыгар даҕаны ырырҕатар булаҕын олох даҕаны олох үҥкүүлүү сылдьаҕыт. Эс адреналин булла. Ди. Оттон кыргыттартан ыйытыахха буллаҕа ди. Бу роза идеята ти. Элбэх маннык эһиги маннык тиэмэлээх элбэх флешмобка кыттыбыт эбиккит Хас сылын аайы да буолун араас тэрээһиннэргэ флешмоб үҥкүүлүүр эбиккит Онуоха биһиги билигин ол кэпсэтиибитин кэпсэтэ олорор бириэмэбитигэр эһиги флешмобтаргытын көрөн аһарыахпыт. Аһаачаттан бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин, бэйэҕит туох идэлээх, туох үлэһит дьоҥҥутуй уонна бу кулуупка хайдах туох сылтан дьарыктанаҕытый? Баҕас Роза. Ото мин манна дьарыктаммытым 1919 сылтан пандемия кэмигэр дьарыктамматаҕым. Бэйэм пенсионербын, идэбинэн бухгалтербын. Манна дьарыктанарбын наһаа сөбүлүүбүн. Баскыһыанньаайы ото бухгалтер куруутун наар олорор үлэлээхпит түгэн кыратык хамсанан дьарыктанарбыттан наһаа үөрэбин. Уонна бу холобура бу Видео туһунан кэпсиир буоллахха, Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр бэйэ-бэйэбитигэр эҕэрдэлэһии буолла күһүн, бэйэ-бэйэбитигэр араас сирдэртэн хаартыскалар, видеолар буоллулар. Ол онно биир кыыс ыппыт этэ туохтан Прометейтан күһүн Дьокуускай куорат киэһээҥҥи уоттара уонна дьүкээбил үҥкүүлүүр музей диэтэ. Ону көрөн бараммыт, уой, итиннэ Севернай үҥкүүлээбит киһи диэн баҕа санаа бөҕөтө киирбитэ. Ол иһин диэ. Ону биле ииппиттэр этэ диэ, итиннэ хуруйбуттар этэ үгүс дьон. Тоҕо бу чуолаан хотугу үҥкүүнү таллыгыт диэбиттэр этэ. Дьүкээбил үҥкүүлүүр. Музей түмэлинниге. Да. Наһаа үчүгэй дии. Чебаты көстөр. Бу исторический парк иннигер инсталляциятыгар бу северное сияниены көрө-көрө северный хотугу үҥкүү бүтүҥкүүлэ быһарымыппыт. Олиһин бу билигин наһаа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт исторический музей директорыгар, кини үлэһиттеригэр биһиэхэ күүс көмө буолбуттарын, прожекторынан тыктарбыттарын, дьиҥнээх ыҥырык туманнаах күн этэ, хүрбэһисиин бар. А бу манна көрдөххө отой ырас баҕайы хайдах эрэ тумана Тумана сылаас баҕайы биллэр курдук, но прожектор тут ити туттаран улахан Киэһэ булла дии. Киэһэ бес ааһыта хабыс харҥан өтө массыына фарларынан маннык алта ду хетте ду массыынан тыктан орин хырдык көрдүк. Ольгаттан хаһыс сыллааҕы киирбиккиний? О, мен ити боллаҕына үлэлии сылдьан кэлбитим Марина Егоровна ыраатта, но билигин пенсионеркабын, ол иһин иллэҥ бириэмэ бар, ол иһин с удовольствием сылдьабын. Вообще хамсаныы наада. Били французский поэт, драматург Альфред Муссе эппитэ дии. Наһаа үчүгэй фразалаах. Хамсаныы элбэх эми солбуйуон сөп. Ол эрээри биир да аан дойдуга эм хамсаныыны солбуйбат диэн. Ол иһин хамсаныы отой наада. Киһи доруобуйатыгар буоллун, бээтигэр гормоны радости, эмиэ эндорфин, окситоцин, бу дофамин наһаалабыт, наһаа астынабыт. Просто Бэйэҥ медицинаҕа сыһыннааххын быһыылаах. Ох, мен ити китайскай индустрия здоровья диэҥҥэ үлэлиибин. Ол иһин бу кэлэн иһэр ити буолла восточнай, ити буолла сылынан саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Ол иһин бу флешмобпытын онно курдук ити анаабыппыт. Все-таки биһиги ити буолла кыһыммыт хаамый дьикти, хаамый кэрэ кэм дии ханыыбын мин уникальный. Ол иһин онно бары тахсан үҥкүүлүөхпүт диэн идея бар. Уонна бырааһынньыктарынан сиэттэрин наһаа үчүгэй флешмобтарын оҥорор эбиккит. Биир флешмобу көрөн аһарыахха, бу Кыайыы күнүгэр анаммыт флешмоб оҥорбуккут. Кузьмина папкаҕа. Итиннэ баар буолуохтаах, режиссер билигин көрдөрүөҕэ. Чэ, сөп. Оччотугар оттон итинник флешмоб оҥорор төһө уустук уустугуй уонна элбэх дьону хомуйар хайдаҕый? Бу улаханнык ырырҕаппаккыт. Бэйэтэ тахсан иһэр. Онтон үҥкүү эһиги олоххутугар туох суолталаах эбитий? Туох суолталааҕый? Кыргыттартан Мин холобура наһаан артык неделя бүтүүтэ наһаан артык сылайабын, буҕаалтыр быытынан, пенсиялээх киһи быытынан. Онтон үҥкүүнэн дьарыктанным даҕаны, үҥкүүбэр сырыттым даҕаны. Просто көтүөҕүм кынатым ханнаный диэхпин баарабынар. Инньэ гынан мин үҥкүүнэн дьарыктанарбын наһаа астынабын. Оттон ырыаларгытын хайдах талааҕытый бу үҥкүүлүүргүтүгэр? Хайдах баар ырыанын үҥкүүлүүгүт? Наһаа хайдах баара буолбатах. Ну, надо, чтоб затронула душу. Барыгытыгар хэптибэһэр буолун наада. Түбэһэр Марина Егоровна маннык клич биэрэр. Ханнык музыканнан, мелодияннан хамсаныаххытын баҕарагыт диэн. Ону эдэр хааска били дискотекаҕа сылдьыбыт истибит мелодиябытын талабыт, онно үҥкүүлүбүт. Флешмобтыыбыт. Чөттө билигин кыргыттар олус үчүгэй хамсаныылары флешмобтартан быһа тардан үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит ол үҥкүүнэн биһиги бүгүҥҥү биэриэбитин түмүктүөхпүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, доруобуйаҕыт чэгиэн, чэбдик буоллун. Үөрүү-көтүү үктэллээх бүгүҥҥү кэрэ күнү атаарыҥ, үлэ, үөрэх күнэ таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун уонна бүгүҥҥү күҥҥүтүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолуҥ уонна бүгүҥҥү биэриибитин үҥкүүннэн түмүктүүбүт. Көссүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ! Чэпчэкитик да үктэнэҥҥин санааҕын да урбакка, Элэккэй да бэйэҕинэн сүрэхтэри тардаҕын. Чэмэлинэ